sipa le wau I wasa. Wa o lele ua kau fai ike le malama I le kai saua ma le aku vai vao. Pa ia sau kua fafafa o kupua ma le maoka ngei. Pa ia o kako I ku malo vai maunga kodu. Waku le kalanga sa lea le susu al au fai ngaluenga ku kofia le akua. Kama fa sau o kala le lei. Lo fa ngo mangu I le akua wa se manguia o Samoa. Fa klo waku le paia o kako I ku malo vai maunga ngu marakodu. Wa o lea wa paia le ave avingei o kua o farfak e afio ai uso ali I marangafa e lalaka iai kanga masa kanga fa pea le ngofo I ku ainga ia fuak e mawhai foi o ngou fa pea aku mau kakau ave wa singave maulu mkokua e fio ai yalo singa e susu ai la ua sa mau ma kon iai e lalaka iai le farkolu ma le malu le vainga lep fai foi o ngu fape aku paia ma malu wa le a fio le makua mausoli fapea le fio ainga fapea foi le fio walo lilo alo malia koa se kau fa ko mai o le ko ia va mo ia sao lewa ia o lola ko lua ngai mkau kuka ko marika ia aya larkai lau ko kalainga koa ma foi pot ia ava pea le vainga lepa o paia foi awao ke kele o le ku malo wa kapau mainga malu fale Upolu aya fale kua makausi kama ikai masao ao le malo se le ku malo fa pea alo mafanga o ke karikongo le so o lea ua kako mapu mai fale maku Niai kai ao ngalulupe, o le kai ao ngakukofa. Pe kai o se fua e fae e le kau. Wae au sanga le kua ao, ma le finga ngalo pa ia o le akua. Pe kai o lea ua kako ua oa I fariseu, ma saa I maa o marie. Onga o le anga le lei, fa soa mai o lo kako makai sili lang. Ong fa pe lea, ave ia lo leo whakau wa. Fai mapufonga o le kako kai kai. Ale ainga whakua I le akua sa mo kas. Whapero kako ainga e mako ke whaka alofa ma ofo alofa. Ma alo soifua manguia. Ma alo le langi mama. Ma alo le pale. Ma alo le kau. Lea ua fio mai lo kako ainga ngei ua whaafsanga I sengaula. Le fio aku le fionga le kaikai o le kaikai fongo foi lea. A fio aku le sui kaikai. Fio aku le sui kai fongo. Le fionga le fongo whikalai. Sui fongo whikalai. Aya kua au mafua malu. Le malu lea. O iku malo e lima sumarkas. Pa ia lea wa ainga makama o kama ma ainga. Iku au mala kaua. Ainga rikai ma le vaa o fonki. Aya le moku isasai. Wa sua malvai fangua fo ma iku langi iku au mala kaua. Sa ole male laungiu sai lua. A fionga I mapu. De la au ngā mokasi, kama whakui, ko o le manguakele. O pa ia maluia, mai ia kai sama, sa ia pa ia kai ulaula. Lea ua maualunga, ma kiki ko ngoa, I lea ave ngei, o kua o whalefak. O ngā whape lea, o kou sa, o kou whainga ka, o lea leo o iai se leo asiak. O lea lupe le lafo lo le manga se kaimi, ka ngoa sau ngoa kai o kako vaenga whau whai. O ngā kō leo so o kou maku pala. Ai, whapea leo sa whamkalanga, o lea kako wo ia I le akua. Wa o ia ngā mafu ai le aso ngei. Wala ua kwai mareanganga wha alo alo,
lau sunga to ina whaatonu, lau sunga moli, ya, te sumaya, mole amatalia o tātou taulanga whaafitai, ma le whaalo ar tene. Ola tātou tāpo i atu i le tua. Iau tau sa iri le lii manu o mawhai o na mau o ia. Iau tau wala au i ante ia manu o lata lata mai o ia. Wā o manatu le o tau manatu. O wala le o tau wala. Ua whetalai mai ai le lii. Teo tātou te tālo. Le atua pa i aelo mātou ta mā. Mātou iai o luma i le nei vai tau o le nei aso. Ana le wha moe moe wa e si le fia. Ngā yo inga mana na tunga o tangata. Mātou tel tono e māua lunga lava. Lau fina ngalo i lo mātou wala. Ai mātou te tā pālo wa nganga e fisoso ani mai. Ina ia mawhaio na ofi o mātou loto ma nganga ma o mātou mafau fau. Le winga o lau wala au pa ia i lo mātou wala. Wao i mātou tangata e nau ina ia e whao ngā ina o mātou wala. Ma ia taua ngā ina o mātou tangata i luma o lau sila whanga pa ia. Fia mai alo nganga pa ia lau li tia le nei wha moe moe. Ina ia tau nuu i lona tau nuunga. A ia mau aiso lava vi inga. Fia soa ni mai ala ilo nganga. Ono Yesu o mātou talo tuai nei. Amen. Sa ia ufaitau ina nisi o upo mai le fionga pa ia le tua. Mai le tusi al profeta o Mika. Lona mta upo e fitu. Whaafonga mai au te faitau ina. Hawea o nei. Hawa vea o e peo le fuata. Wa uma o na whaputu ina. Pei o toi fui vine i le tau ngā vine. E le ai se fui vine ai ai. Na au manao i le mati i amua i matua. Wa whano le wanga le lei nai le nuu. Wa le ai se tasi tangata ua amia tonu. La tau te lama umai na ia fasioti tangata. Wa la tau te tasi maturi lo na uso ma le upenga. Wa matua whaia mea leanga i o lātou lima. Wa whaiatu le li sili a toa malwha masino i se taui. Tau tala atu foi le matai tangata i lona manu. O lea wa lātou whaapio pio ai. O so lātou e le lei e tusa ia ma le la au tui. O se amia tonu e sili o le matui o ia i le la au tui. O lo wa o mai le aso o tangata wa ai. O lo wasi singa lava. E iai nei lava lo lātou whememea. Awana i au tau whātua tua i le wō. Awana i whalango i le au mea mamai. Ia e leo i pui o lo ngutu i lau lava a pele. A walo ino le atali i le tamā. Ia o lo na lava a inga. A o au. Au te whātali i le ali. O te wha moe i le tua o lo tanga. Wha mai lo o tua i a te au. Hawa i te mita i a te au. O oina le wa i te mai i a te au. Wai ui lava ina o pa u. Hau te toi tū lava i lunga. He ui lava ina o nofo i le pouri uli. A o le lii o lo o mana malama ia. Wha manuia le tua na fionga o tātou wha longolongo iai ma whaitawina.
a fua I le tele o lotu o le Roadshow nei. Wa tauna ave o laina umata atou le langi. Wa tau hon tau no nofo mamaia o tau angel. Le taunto iai stangata to ita. Le taunto iai stangata to loto leanga. Le taunto iai stangata ino. Leanga ua tele lotu I le atua. Le la wela a foli fai ule fa moi le nei tau sanga. Ya lefto o mai le lotu tono le nei Itumalo. Wa tolu tau sanga o fai au le Itumalo nei. Ele ia masisui fai pule wa mai sa tupe. Leanga o te whaasaina. Leanga o te le talia. Mala upun whai tangata. I le whaatau in tupe lo whai ai. Malo uloto, malo umawhau whau. Leanga le mea patino na au male tua. E la atua ia tarsi ia uman nei. O mai umasui o mato Itumalo e meni au tupe. Le sa au ni e o le palota. O le manatu au tuo te fifa mawhaina le tai au le atu asol nei. O le whale tonu mai le whale wa ai. O le whale tonu mai le whale wa ai. A chaos from the watch post. O Israelu. O le vine soreka le tua. Na liai mai ai kupito. A o nofo polonga ai. Ma le wha moe le atua ia mai e to I kanana. O le nu o fo ina mai na ia whai mo la Aso Tofi. O ele. Wa umaona suoto sina ina. Wa umaona ave ese maa. Wa umaona whai le pā ma whau le olo. Wa umaona wha pa ia ma wha manuia ia I le atua. O le nuu e tawhi ai le sua susu ma le meti. Wa umona ia loto a ina. Ma le wha moe. Ina ia ola tangata o le tōwine. Ma tutupu a e lalo le taitainga a le atua. Wa umona tōwhia e le atua. E la tau te leo ina le tōwine. Ma e no nofo I lunga o le whale wa ai. Ina ia leo ina le tōwine a le atua. Ina ia manino le lei le wa ai. A tangata wa ai. I ngā yo inga I lato uma o lo whewa I tono le tonga vine. Wa e tele le au ngā oi. Tele le au whaaleanga mea. Tele le au oso pā. Se I wa ai le lei. E na tōwhia, I lunga o whale wa ai, pē le lei, pē le anga. O le malu o yuta, na whatu ina e Solomona. E lua mea tā ua I tono le tōwine lea, le vai tau le nofo inga tupu ia. Mea mua. O le malu Jerusalema, e tū lunga le maunga siona o le mea au pito maua lunga. O ina li po ia I upo o le atua le ola whale anganga o tangata. Ma mata I tū mai e osi tāulanga. Ma I lātou o lātou whaia le whaiwa. O le momoli o le nuu I le atua. Ma le mea tā ualo na lua. O le nofo ali o le tupu. O ina li po ia I upo o le malo. E iai fo I o na whale wa ai. Wa umana to tofi ai le atua matai. O li sili. O wha masino. Ma I lato uma e tofu ma le whale wa ai e nofo ai. Ma ulo a inga taitas. Lea la ua wha ai loa e le atua le profeta o Mika. Lea la tautala le atua. I lana sila mai lunga le langi. I lana tōwine, po a fōlinga o iai. Tu langa whale tonu. I la tau na tōwhia, la tau te leo ina le whale wā ai. Whale wā ai, whale anganga, ma whale wā ai, whale tino. Whale wā ai o upu whai o le malo.
Lea la fetalai mai le tua le profeta o Mika. Ina ia lui tauina ai le ola. Le ngata o taitai tofia. Au i latou ono nofo i le tovina e le tua. Mika, ua whano le tangata anga le lei whaai unga le ami o tonu. Wa ola whiala matai, wa ola tau whaaleanga, wa ola whia whasioti le tangata ilona lava uso. Wa whapio pio o latou whamasinonga, ona o le whia whaitaui. Wa ola manu manu, wa whao whamalosi whanua ona i tangata mātitiva. Wa whaino ino ai, ma ua le whialo whani tangata. Wa ino le atali i le tamaa. Wa te tee le teine i lona tina. Te tee le avā le tamatane i le tina o lana tane. Ma o iai le itangia i te tonu o latou lava a inga. Fetalai le tua ia Mose. Mose, o te alofa i le te taun o alofa iai. O te muti vale fo i lo alofa i le ua o manatu o te muti vale alofa iai. E o ai le tāpua inga. O nā se mea whatau nu. A ua le aise a nganga i tāpua iai le tua. Whalongo ia fionga le tua ua le langona. Ua mate le ola tatalo. Ua le fia whaia ni ngā luenga le lei mo se manuia o tangata. A ua sa ili o lato lava manuia. Ua le langona ni pesenga maalia i le tua i le malu malu. Ua le fia e whaitau le tuspa ia. Tasi ale mafuanga e whapea. E leo na ua leanga le whale vaai. Ai ua whale tonu e na tofia e na nofo i te tonu o whale vaai. Whale tonu pule anga taitai o le lotu. Taitai o pule anga o malo. Whai pule mali sili ma matai o ainga. Ala le wa ue ai le perfeta. Mai Mika a ue au nei. A ue au nei wa vea o peo le fuata wa uma o na whaaputu ina. Wa peia o se toe fui vine wa te toe. Wa le aini tangata e fia whaalongo mai e fionga le tua. Tai se ina o lato mafau fau. Na o manao i le mati i amua i matua. Talo whae wa whano le wanga le leina i le nu. O le aise tasi wa ami o tonu. Lato te lama uma ina ia whasiot tangata. Wa lato te tasi matulilo na lava uso i lana upenga. Matua whaia mea leanga i o lato lima. Foi atu le alisidi ma le whaamasino le fia whaitaui. Tau tala atu le matai tangata ilo na manu i oloa. Le ala lea ua whaapio pio ai mea uma lātou te whaia. O so lātou e le lei. Whai mai lātou le la autu i tui. O le tangata e ami o tonu. Whai mai e pe o le ai le la autu i tui. No mai le aso tangata wa ai. Lewa e asiasi mai ai. E iei lava lo lātou whi me ai. Ale ngata i lea, whetalai le tua Mika. Whai le nu au ne au tau wha moe ni au tau wō. Awane au tau wha moe ni tangata o roto lava a inga. Awane e whalango lau au mea mamae. Ia e o ai lau awa pele. Au e tse ona tau tala iai. Langa e lama hoi oe lau tō lua. Tātou tu malo e mese sao ato lumane. Masani ana ufalongo i tala ia e whapea. I Roadshow ia. Ia. E atangata o tau ia nofo mai. Ai tau te rei lope tau palo te sui a pelea. Pe tau te o mai na tau a ai. Ma o tau mai whaapele. O upuna. Tau whaalata. O na o mana tua ile o tala. A Yesu.
o whaamtalaina hoi lau pulenga manisi o manu le pulenga. Taimi ana tango a Yesu le ipu. Le ipu le whengai ngā whau ilon toto. A ono nofo uma. Lona au soo mo le toi talisuanga. Whama Yesu. O le ilunga le laulau le tangata na tfala taina. Le nofo mai lunga le laulau le tangata na tfala taina. E lau sui atua i le aonga lea. Fe siri so. Yesu o au ea. Yesu o au ea. Whama yuta. Le li ia o au ea. Whama Yesu o oe. O oe le la saun e whalata. Ai vai oe. O le ipu lea le whengai ngā whau i lau toto. Tango inu le ipu lea. O le ipu le whamanga longa oe. Al taimina laua fula le tanga yuta le tanga tupe. Laua nofo ma tupe. Whato sina e isi tai o leo whalewaa. Alu e whalata mai le lina o Yesu. Tango inu le ipu lea. O le mea o tausi la fia o tato Itumalo. E le itulia e sea Yesu yuta mai lunga le lau. E le fai mai Yesu. Na sao de whalata alu fafu. Sana e inu tono le ainga le la fai. Le ai e le itulia e sea. Na wha anofo i pe Yesu yuta. E uina ua iloa. Le la sao ni whalata ia. Tato Itumalo e le itulia e sea la aurima le fast se si o tau o sau whalata lato. Tau te no noho mai pe na. Mau tau a ai pe na ai al fast. Mau tau tau loto i tupe al fast. Ai le itulia se si o tau. Ai sea. Leo fetalai le tua. Nofo mai na malo iloa. Wa uma na mai e keriso le ipu al whamangalonga. E whamangalo ai le tangata tau whasem tau whalata. Ai nofo ai pe na. Leanga le tiutel na le tala lei. E a oa le mawhau ma le loto ma le anganga. Ia sao le me nofo ai. Ia sao ho i le loto. E ngāo yo i ai mea uma. Awa te i uta le vai atu. Woi talo whai. Lo wali ina u whala taina lau tau mai lunga le sa tauro. Sa wha ita i uta e leo le matu ia leo e lon tau whalata. O le tau mai o Yesu lunga le sa tau. Toe fo i toe aweanga tanga tupe. A watu tau tupe na wa lea ngā. Vai lo wali ila leo tau mai le sa tau. Tu lou le ngangana. Ngālu pule lo na ola. Ma sisi lo na ua. Le matu ia. O le mol tangata ola tau whalata. Le toe au ngān tupe. Wa ilo e uta wa sili lo na balea na ilo tangata ola uma le lau langu. Wa toe inu aia le ipo lo na whaasalanga. Wa toe inu aia ilo na taui. Ale me tau silfia. Le winga le tala lea le tatou Itumalo ma le mamalo le fast. Na o Yesu ana te sila fia le loto le tangata whaalata. E le iloa la audi, e le iloa le fast, e le iloa tatou. E le ai masesi o tatou na te iloa. Na o Yesu ana te sila fia le loto le tangata tau whaalata. Ma le tangata wha ole ole. Ai na o sile Yesu foi. Na te whaialon taui. Wai te si o tau tō mai fe awa tō pa ul fast. Tō e tagoi talo whai ala uli ma le fast. Ua le au ngā ato mato me. Le au ngā mato le aisea. Le atal nā na twai e yuta. Si le tō e whafo i on tupe ua le au ngā. Le anga ua le au ngā fo i malona ola. Ioi. E le... Le te utou whapeo o o stangata al fast le ai. O te le fast po ai ale whai tu o le wang whau te le au ia. O te au le atua. Le anga ele manuia. Ele tu lo le ele manuia sa moa ona le wang whau whai. E manuia ona tangata na tofia ele atua leo leo whale vai. O nai manuia ai. Ai mafua na manuia. Mai auto. Langa o tau e ala mai ai le filfilinga le atua. Malana whaasinonga.
Whalongo hoi upo al perfecta o mika a o au. Au te whātalitali i le li. Au te whāmoe moe i le tua lo waltanga. Whāwhafonga mai le tua i atea. E ui lawa ina au pau. Au te toi tū lawa i lunga. Ui lawa ina au nofa o le pau liuli. O le li i o lo mala malama ia. La uli ma le malu le wang whau whai. Whai mai le winga o le ngō mika. Hoi se atua e tusa ma oi o le wha amanga longa sala. O le na te le toi mana tua e o te toi o lona tofi. Na te le wha moi moi lona to sa. Wae fia fia o ia i le lofa. Toi lofa mai o ia i a te tātou. Wha toi lalo ina i a tātou amia le tonu. Na te lafo fo i a tātou ang sala i le loto o samu. O le tiu te matanga o fia mawhana whana le nao le tua. Mo lau tau vaenga wha upwhai. O e o le a sauni e tau fia e le tua e leo fale wa ai o Samoa. Awane ngalo. Samoa le tau vine e le tua. Samoa le tau vine e le tua wa umana suoto sina ina e ala i le toto ke riso. Malona tino. Le whaol tanga. Lewe o tātou lima le whaol tanga. Tātou te le tau sa ili manuia i le tua. Wa umana wha manuia le tua i a Samoa. O e uma e tau fia e le tua e leo lana tau vine e tapena e le tua. Di ese malosi e sangat na tapena ina. Wha me alofa ina e le tua e le tino, ma fau ma le nganga. Fua ia e le tua le ma fau a tamai. Fua ia e le loktele. Pe a fai. E wha mua le tua i mea uma. Pe a whai anga lue ma le whātua tua i le tua, ma whālango lango i le tua. A autou tū lai mai. One i ngalo ia te autou le mele nei. E le i whiriwhiria autou e tangata ia. Ne ai. Na whiriwhiri autou ma tō fia autou e le tua. E le se tofi al fast. E le se tofi o tātou ainga. E le se tofi o tātou nuu mai Itumalo. O le tofi le tua. A lea na whetalai sao a Yesu. A wae le i whiriwhiria a o e o tau. A o a una o whiriwhiria o tau. Io e whetalai le tua. Hala lana profeta o Isaia. A ue te whewhe oe le anuwhe i a kopoe. A wā o te iate oe. A ue te whetepa te pā i wā o lo tua. O te wha malo sia oe. E moni au te tau fia oi lo lima tau mtau. O lo iai la mi o tonu. O le tua e le vai. E le masue e ina lana mawhau whau. O le tua o le malosi a toa. O e whaatalitali i le li. Whaafauina lo lato malosi. Whaapei o le aito. Le ale malosi sa wha moi a yuta. Whetalai le tua lon te ta i seru papelu. E le o le malosi. E le o le tangata. E le o le malosi whaafitafita. A lo wanganga. Lo wanganga tau te whamoe ai. Pe ana uwhai atu. E le manuia Samoa ono le vanga whauwhai lea. E le manuia Samoa ono nisi. E manuia ono i tātou uma. Tasi le loto, tasi le fatu. Fatu tua i le tua. Ma whalango lango i le tua mea uma tātou te whaia. Talai le tua sole, whaali atu i ate oe le mea le lei, pe a leo ia mea, whai le ami o tau. Nau le lofa, mai o lo whewa i malo tua ma le loto whamaula. E lei wha amatamala le tua i le leo ina o lana whale ai. E ui na tātou wang sala. Aina toi au mai ala na alo pele. Ina ia toi di liu i tātou, tangata leanga ma leanga sala ma le vai. Se toi wha fo i lana tō vine i lona matanga o fia e peo na fina loaina. Fai mai le fai salamo, e a fua mai maunga manuia o le nu. O e wat tō ina le fale o le li. Tupula walola i la tau i loto a o le tātou atua. A o ina urusina, la tau te fua mai pea lava. E malo losi lana whanau le nu. Ia ma maua ma oe, tātou Itumalo, ia ma maua ma le vanga whau whai, le manatu le ai sau mea whaia. Moa nganga a umatu i le mea malai ai.
Le ua wala au mai lo faola ia te oe. Ia e tali ma le fia. Alua tuia iai. Ia whalongo longo tua fesile mai tanga o malawa. Mātou te vi ia i pēr la o fio na le malosi ma le ola. O le mafau poto ua e fōa i mai. E ta pena ina ai sa moa mo nei wha moe moenga pēr na lulupe nei. O mātou wha fō i le vi inga i la o fio ina uto e mauale nei whilo inga manuia mau au na nei. O e o foli o lātou sā mo le wha moe moe. Ma lo mātou te tālo pēr. O e lawa e te tofi mai i lātou. O e foi te wha au penga ina ma e wala wina lo lātou soi fua ma le ola. Wha pena fua na mātou te talo mo si o mātou i tūmalo nei. Maua le mawhawhaua ta mai e whesiri atu ai i la o fio. Ma whātari tali atu i la o fio ma lo whetalai mai. Wa o lo mātou whasino ala. O e mātou te mauto o manga i ai. I taimi o lo mātou whememe ai. Alofa mai le nei wha moe moe. I ona taimi ma mea umole a ngā solo iai nei fuafuanga. Ina ia sao mauri. Ia la ngona i o mātou loto lo whetalai mai. Ina au ne ia vanga ina o mātou mawhau ma o mātou talinga. A ia tu toa la mātou whalongo e lo whetalai mai i o mātou tangata. Ia o ina i pēa o mātou wola. Malo mātou tali tonunga. O i lātou umai te wala au ma tu tofi mai. O lau whaasinonga le ina ia manuia le tō vine o Samoa. Ia tātou ma oi tau rumanga o le ne Aso se e ui na ua pō. Ia e wha manuia le vaenga wha uwhai. Fua mai ona taitai. O ona sui uma o wha leo leo mo le nei wha moe moe. Wha manuia si a mātou i Itumalo nei. Ia e mese o alo ma whanau o le nei Itumalo. Lo ta ape ma salala. Wha manuia Samoa. Ta penanga fo i lo alo tu e nisi o vaenga wha uwhai. Ia e lo whangia lo lātou wha moe moe. Ia o la mātou te tālo lea, whapa ia mwhamanuia o fionga o mātou whalongo i nei, ona o Yesu. Amen.
Ia, ala mele to tu fatasi io to ao. Ka me se pati na tu sai mane. Tato taulanga molia. Ia, ave ia le fatau waa. Fai ma ufonga o le tete ifono. Ma le tato ainga o le fatu atua i le atua sa mo atasi. Ia e mese i foi le paia maulunga o le tato Itumalo. Ia, e mamoli atuai le anganga whaaftai tele. Lau sunga i le toe ina whaatonu. Lau sunga moli. Ia e tusai foi ma le tato taulanga moli e ne yaso. Ma lo ta pena, whaaftai sau noa. Tare tonu o lea ua longo le langi. Tongi pā tau le ave pe le ulu na tautou ngia ia tua. Ia awa le tatou taulanga whaaftai. Lea foi ua whaafonga maua le paia o le tatou au fia. Ia ele fe au fola le ne yaso. Ta lo sia ele o iai ni uta le tatou mauta nei. Ia ona whapea leo si whamtalanga. Ia o anga masani ia waso whape nei. Ia sunga le whawhea ngainga e maise le nofo whawhea ngainga. Ele e toto ngia le ngaluenga. O le fe au longo ale. Ia tua. Ia e totongi mai dunga pe tai. Ia o lea ua ma au le te teifono. Ia ma le tatou vaenga whai. Lau sunga le tai. Tasi tamato ina. Tasi le awhea tāla. Lau sunga mori. Ia tau au fo i le tatou ainga whatu atua. Mo sunga le whawhea ngainga ia Reverend Tuanai. E whakasa mangiangi. Tasi le awhea tāla. O le sunga ia Bishop Solo. Ua au fo i le tatou vaenga whai. Tōru se lau tāla. Ia lau sunga le whaiwhi au malolo manu malo Keith McGrath. Ua tau au fo i le tatou ainga whatu atua i le atua sa mo tasi 5 se lau tāla. Le mea alofa le nei ua tau au iai le sui whaolioli o ainga le tai. Sui whongwhitalai a awa pa au tui la epa muripola. Mo le taitai o sauninga. Lua se lau tāla. Mai lava ia awa pa au tui la epa muripola. Mo le sunga ia tuanai wasile. E lua se lau tāla. Ua tau au foi le whaipule whaolioli mai whale alili numero tasi. Fionga ia toe lupe po on semo. Mo le tato taitai o sauninga. 5 se lau tāla. Mai lava ia toe lupe on semo. Mo Reverend Fetuanai. Mangiangi 3 se lau tāla. Ia, mai a muripola ana rosa, o le sui whaolioli mai palauli numero mua mo le taitai o sauninga e 2 se lau tāla. Ia, o le tatou whaiwhi au AOT, ua tau au fo i le tatou ainga 3 se lau tāla. Ua tau au fo i muripola ana rosa, ale molioo, mo le whaiwhi au AOT, 2 se lau tāla. Tai fo i o le sauninga, le ua tau au fo i a se ua muli fasatoma, o le muli fasi, o le sui whaolioli, o ngā maunga numela lua. Tōru se lau tāla. O sewa muli lava fata toma o le kia kono koe ina. Ia mo Reverend Tuanai Wesley, 2 se lau tāla.
ua maau fo'i masina lupe le atua vao ma kesi pisi o le fanga mfarse la mo le toeina whaatonu tolu se lau tāla. Ua tau au fo'i le sui whaolioli mai anoa maalua to mata nora mo le taitai o sauninga tolu se lau tāla. O le mea alofa fori nei ua tau iai fo i sala lilo tuu ngā ngai fo maunga numena lua mo le sunga i atua nai malwharitua e lua se lau tāla. O le mea alofa nei mai le sui whaolioli o whalea talua mua au whaalele Mary whafowina taefu mo le taitai taeu mo le taitai o sauninga e lua se lau tāla. Ua tau au fo'i le sui o Salenga Tasi, ti la fono David Hunter, mo le taitai o sauninga e tolu se lau tāla. Mo le taitai lava o sauninga, mai a sala Paulo, sa nganga numera tolu, e tolu se lau tāla. O le taitai fo'i o sauninga, mai a taufua Edmund, o le sui whaolioli o ali pata tupa i lunga, mo le taitai o sauninga e lua se lau tāla. Ia, o le mea alofa nei mai a Fata Ryan, susta, sa nganga lua. Ia, o le mea alofa i le toina whaatonu, hape o le lupe whalele a malie, lua se lau tāla. O le mea alofa fo'i mai whaasale anga lima, ia vui i inga sione mo le taitai o sauninga e lua se lau tāla. O le mea alofa fo'i mai a vui lava, vui inga sione mo le sunga le pikopo e lua se lau tāla. Ua tau au fo'i e paunga o Vaimauga tasi mo le sunga i le pikopo e lua se lau tāla. O le mea alofare nei mo le taitai o sauninga mai ala auli mali atoa matupea e lima se lau tāla. Mea alofa lava mai ala auli al mali atoa matupea mo le sunga ya tua nai wasile e lima se lau tāla. O le mea alofa mo le AOG wawala mai ala auli al mali atoa matupea e tolu se lau tāla. Ia, o ta tonu o lea ua mabai atu ia tūlanga e pei o na iaile tātou tae o ngali ungalua ua fo ili whaasolonga o tātou polokalame. Ia, au ta tonu. Ia, ua tami tonu le nei o lea tu atu ai le tātou Itumalo. Ia, o loto wawanoa le nei. Ia, ua fo i se awa whaatali. Ia, ua le nei tai au na ngalua ma le tātou whaelo inga, whaafitai. Malo ka ko kumalo. E mga ko le papa veloa le famo moi. Wa pa ia mo mal mo sa fai nga sa mo le fai un fa. Ua ia vaenga. Wale fio mai o kamalo singa. A mesel makua ia le Upolu. Polo pui pui. Far koru mal venga lepa mal foi fala salvalas. Kui sa mau mal ainga sa male koa. O malu ia leo wale lifa mai le ave ave. O le ala leo lo kalo aku ka ko kumalo. Ni ke o ko peange. Ai au ku papa veloa sa ngam fuaka luka ko fa mo le so. Ai ir kal kong e pupu ar fam klang.
Nā lo kou whinga ngalo. Mo i e wha leo e makai pule lo kako. Wha moe moe ni ngai kai au. O le nganga i kumu wha alo. Hai. Kai lo kolu. Ya. Alo kai lo kuma kwangi mga people ka ko baka para pot. Talo lewa sa usile kupuainga mangya. Wale mo malo le kako i kumalo. Lau fionga mo kua le soli. Ka palava so finga ngalo. Nanga leu kako le mafuka mo ko mlakai. Fa walo mo kua ya le pot. El fa mo moe. Ya, mai so ko finga ngalo. So finga ngalo. Fa leo ai ni se vaenga mo fa nga solongo le kako. Mafuka ngi fiaf. Ya kai mo pamuya. Lo sunga le kai o sawinga. E la wal fa mo le fionga maku oloa. E ke wo peange pe i fo maku le mangaku i vaenga ia. E le fa mo le kumu leo. Kong ungo me uma le fia filngei. Sai lingo malo ka ko mafukai malai rupe ngei. Ole. E ka kongunga. Ai fa mo nguia. Ya ole a. Wa ve foi onga kongu se kongunga le ka ko fa mo mo. Fa kai kele lawa. Ka sunga le toina. E mangaku ngei fiafi o leo uma nga momori le palapa o malo. Wa se fa fonga to kako i kumalo wa nga luenga sili ma nga luenga makaukia nga luenga mamalo nga luenga paia le sa ko fa fonga yai le sa fonga inga sunga le toina fa kai langa le ma le lofa wa le mwangi kai mi mangya vangoa fa pengi ka ko ke mafukai ai fa kai kele lava onga mako mga kulea iyo mako sea ile kulea le mal la ngai fa inka pa ia mal mo sam fa nga le fio mai makala mai o au o le vaenga fa le fa ku samoa ile ku kas ele fa ngofie le fa ngofie ka ko mafkanga ai ai foi fa mo ele causa iria so ko la nga wole kasi le luo ko afio mai makala o mai wala ngo koe kako koe fei luai fa pengei makako makele e kako fam kalanga kulo onga ua fale kong leuso onga ua fale kong le kama le kumalo ua mako le lopo feo le loai le ala vala le kam fai koe saili se isi koa le kumalo e moriak ua le fa aho winga o le leo le Vaimauga ngumel koru. Le ala ngā kapa aku, le fio ko malakai, man makua ia le poru, wa maiso lako fingalu. O kasi ele lako whama moe. O le fionga ia ngongu o la moriaku. Le lawa sako, ka ngai masirsila iai, si yakut fala singka, pa ia maurunga le fio lo soli ia lufau. Hoa mako ka ngaka, o mako ki mangao. Fia kurikuri roa mangu ia sawe a mako. Mai le afe iwa se lau ngolua koko kasi ngā Samoa. Ar kaimi mumuar ngei. Uhofi ei maa ngiangi hei. A vela koma sui. Ole, le kumalo. Ai pangarea. Au umanglong wako. Ye ke fogo songa la aunga i vaenga ia. Ia nga whape o whalenga ngei sau nungol ke fogo bea. O fia poko, fia iloa, fia sili. Anga mako whape ngā ako le ala leo kako. Ma whakanga makako koe pe pese ma fia le asu ngei. Ya.
o nonu ngā ua whai masui re kumalo. Reo kou pangai kou sirsila. Wa le o filmo ka ngai kaka. Walo lako lango lango. Wal wha mai moi. Ia uli me sao me uma. Ya, o ngamako mga kurea. Ya, aswa ko vai malu ipuenga. Wa pa ia mamal masama. Le inga sa kupua ma le inga sa male koa le sula usoli ma le malu fal kod. I lau fionga le kai kai. Ele kiki fo le mako vai. I le mamalu. O le vaenga fa fai. E kan kongunga. O le mamalu la vale le usonga ku mo mpule i ku au mala kau ainga le kai ma le va fonki. Sua ma le vai fungua fo mai kulanga sa alam salamua. Le lau ngiunga vai rua. Fa kuia le maku kama le mungo kele ma le kokar fo le ula. Wangi. Le ua fai fo mai. Le lau fai fo mai la vave. O le mau kai kau ave, o le mau kai kau sili. E fio ai. Pa ia maulunga le fio lo sori ia rufau. Nala leo le mako kule. Ia ko mako mga kulea. Wa le pak pakia o le kako vanga o fai. Pe o le kaunga unga o mea uma. Pe afisil fai malo ma ke fio anga malala fanga. Awa mako ngaro lue fa pea. O leo le amomoria kule li kai au. Ma leo si fa loala, ma leo si fa lele le kumalo. O se kaimi o kou malanga le moko. Fai moko o Aukuso. Whakakia ngā. Ya, ngā ua. Kau ngā kut whalawa lea. Ya, tau se kama. A amiri. Awa leo nkua le usori. Whakakai paralaua. Whaifu mungumarangi a kalele. Kua maria mwai kua lau le whionga. I alu whau. Whakai. Ya. E iai le. Whamoe moe. O se se kaimi on koe whawau leo kako porklame. E la fuaku I lo kou piko la au. E wa lava le whanga solongo le kako whamoe moe. O le nganga I kumu le wharuaru. Awa. Whai mai upu I ngā ua ese I alo. Whai mai o ngā sa afi lea. E ngā ua lea I sesi o I la ua e malo. I le kamai ka I o kau whau. Whai mai leo o le kangi a kingi lau. Whai mai alo e alo. Se o oe o le ngai sa afa I ke mau laka le kau kianga. E le ai sau fale ke mau le papa. O lou ka mae ulu I moa ai kingo I ka ngaka. O whai mai leo le kangi alo, whai mai kingi lau e kingi lau. So ia e ke wha misa misa. Au aua e ko I lalo I o lava lima. Nga e aiksi le kimu masala sala. So il moenga le ula fala. Wa laio nga le pai kau sala. Kau whao ngā puai whao. Kula I alo le vai fufo. Wa laio nga e ko I lalo popo. Wa pai alo kako kai ao. Au au a mamalu. Uma pai a. Wa leo wa kako whailo ai maunga o ao. Ai leo maunga o liu lau mea. Au alo kai ao ngā ula. Ora kai ao ngā kou. Male kai ao ngā kōkuku. Au alewa te nini te nana wa pisa pisa pasa pasa. Au ai maualunga ale anga le lei o le kako makai o le langi. O le au au kua ingei vai lenga. Ai kofo le vai sua. Inga uasu mai kua le vai o le kui a kua kulou. O le au a mafu ai o ngā kako whailo ai le ngei ka e au liunga lua. Leo apa ia ngai aso. Wa pa ia maoka ile vai ngei. O le kua o whare whaku. E whio ai lau suali al mali koa. E whio ai liu whau. E whio ai ainga. Susu ai alo mali koa. E lala kai ai kango. Whapea sali kia.
ale ngaka I lea o le lau ngiu ngasai lua. Pai aia mamalu o whakao koko le aso. Wa mawai ai le aku ava ma le aku vasa. O ngalu ngalalo ma le ngalu whakio. O ngalu kai ma le ngalu whikai. Ai ua whaafu au o le whaki. Lea wa mafu ai o ngā whekau I whola I sao kupu. Lea ua whawhia ngai se ngaula. Awa lea ua fio aku le fionga le kai fongo. A fio aku le fionga le fongo whekalai. Ai ale pai o le vaenga whai o le whakuakua I le kua sa mou kasi. Mako whai o leo pai a lele, pai o le kako I kumalo. Awa e whainga ka, au kaukara ni malai. Singo maramo, ulu makokua singave. Lea ngai whainga ka ua fio alo singa. Pai alava lea ua lea, ua fifio le maupu. Ai ngā kai lea o alo malia koa. Ai lea o le karikongunga. O le au se ia, yo se kanga malu, waange le fionga kai fongo, pa ia le vaenga whau whai. Ai se yo kaukara ni maawasi. Awa ngau su whalo alo mai ai, yo su alele, ali kai au mai ai, pa ia whawhengai ngai kau le langi o le kako I kumalo. Lea ua o pea I mauka ngei. E ai le langonga, o le angongo ia kai au awa ia. O wale anga o lea ua lala, le whale Upolu o kofinga, nge isala ase kaukalanga. O nga o le se elili a lea, ai o mamake. Ai o awa ia, o kako whailo a ia I le ngei kai au. O awa o lo kausi ai kupua ma malai whai kaulia o le akungu. Lea ua mawhai ai o ngasila mio, ma maka ngongofo ai le pa ia o le kumalo. Whapea le vaenga whaupuwhai, le kai ma le afionga le fonga whikalai. O iai leo se langonga, ia sila alofi maia, sila maka ngongofo, sila mio lau sunga le kai fonga whapea le afionga le fonga whikalai. Ai le ngaka I leo le pa ia o le kako vaenga whaupuwhai. Leo leo whamang singa le aku ang leanga, a wale ava ngari kai au mai ai kama whasau o langi. Whapea le pa ia o le kako I kumalo, a wale nge yaso ma le whamoe moe. Ngai ai leo se langonga, ia, ula isi kausala. O le au kaukala ma awasi ngei a wale whaloalo. Lima lupe singa. Kolu lakas. Ia ua iai maawa ku ngasi wa lali lei ngā wā. O le a whai e whasoa wa walawa makai. Ia. Ia, lau sungar kai o saunginga. I le mawhai lava o ngase ese o kako kū ma le angangu. Le anga o kou e mangu ia whaivar kai fongo. Whapea le pa ia o kako vaenga whau whai. Ngai ai leo langonga, awa leo le ipo le sungar kai o saunginga. Le si awa leo le ipu, ia wale si sungar whawhia ngai. Ia, whasolo aku lava, le si awa leo le ipu, wale si sungar whawhia ngai. Le si awa le ipu, ia, awa leo le ipu. Awara whionga mo polo. Ia, kupola. Pia mai. Ia, e awa leo ripu la ngā whaikao le ka ke mafuka ma le alo mani ko. Ia.
mo le fai singa so rava le rei po wa kom la kai ia awal pole le ala vai sua le laulau ia le ava le fionga al palikeli le alori ia le anga whaikare pa i or kako i kumalo e o ia o le ko whalo alo ia e le mawhai o ma se e se rwa o kai kai man vai ngā whau whai le ava le o kapua inga o kako i kumalo ia la ua fionga kai kai ia le anga o la ua fionga o le kai kai makali ia war kako whainga malanga ava le ripo le sunga kai kai la une al mariko na vale o ripo la ua fionga leoka ia wa inga sa mpunga la sunga sui kai kai avale ada fionga al fongfikala yor ka kumaro o fionga al pariket ya te avale ada o fionga al sui fongfikala ya nga fanka o le lava ma ku ke o mai ma la fionga ya mulpola ya o le kamai ka ia sa pipi i le ava ia ma pipi i le ama wa fo longa ia avale la fionga ya mulpola ya nga fanka o le ama ku ke o mai ma la fionga i le ia ko ko inga ia le avale sunga kia ko inga ya ya le avale le la sunga le suika kai fo ava non suika kai fo nga ya le avale le sunga le suifa orion pa io ka ko kumaro ia le lavaloa o le kako vai ngā whau whai ia o le a mangoa waia a wai umi o kako wasu ia whawhikai mauawa pai o le kako i kumalo ia whawhikai le angari nei ia manguia o le kako lau lua fsir whainga sui fōa ua whamalo fitalai matai pule ua vea lau whaukaukanga kai ma ko fam moli i or ka ko ku malo o le ko i foi le fa ka kele or ka ko ku malo e ku sai foi ma le fa alo alo ma runga ava le so nga suakia le so nga kala ia o lo po sida ni ya so mar ka ko ma fukanga ia le o ma fa ia o ma kala ia senga ko fa ma le finga or ka ko ku malo le o mai o nga fikala ia ia fikala ia fiu ia le foi o moku ang kongo i pe o ngā ia iringi kai au foi langa pule whasoa ha pe lea ia langa e whainka le awa whakali al kau i kumalo le ua kaua au le fionga kai kai ia marka ko vaenga whau whai wale awa whakali e lua afe ka la ia karikongo ngā ua i o kou luma ia ka kongiu kau mafa le la usur pese ia o ngaka mafai le mali e pu le le tama amatu mawai le o le matu fi Amen.
ma kau de leia o kau de loa o le siku le o mo. Ya, tai te kongo lea ua. Moku le vasa su ngaula wa foi le vai no ka ko pulukalani. Pe kai o aso fa pe ngi ya le ongo oke. Te mafu anga wa lai o ka ko poko i fukia ko kasi. Ya ka ko fa le mo ka ngi. Ya ya onga le afio mai ya mese foi o le ko ai ka mai o le fio ke kongo mo ka ko waina. Ya se kau Whamakala, ia makora ulau, ia kako a abakau. Ka kongo fui ngā woko kau a inga, ia pepore a abakau. Ia ngā fui ua lava loko silfia. Ia leala a kuaku le mamoa, ia fionga i le kake fongo, le susunga le rauli al magi koa. Ia mo le ranga samoanga, ia wā kako a abakau, pātai. Ia whaaftai asiata. Le ngau leo wae ko ole pese o mea aire i orkei me whain me lea. O mana o whatia o tau, elena o mea ai o lai tangata. Ia ui o lea. O vai atu o tau vai, walu laso. Atalo whatu, i le nganga whaaloalo, i tato i Itumalo. Ai maunga numel tolu, Sam whainga pa ia mamamalu o la uleto yo iai. Pa ia tu mau, pa ia wa uma na whaalangi, pa ia na whaata oto, pa ia wa uma na tu laupua, a wal tato Itumalo. Lea wa maea na whaalele furu le lupe o le tala le lei o le wha o le tanga. Sau noa iai le sunga le to ina whaatonu, ta mao le tātou pulenga ma le tanga luenga. Hawai lolo fo il paia o lau whainga luenga Aso Tofi le tua. Malu o le tātou Itumalo i o na tulanga whaalupea. Tupu, mae tapa au mainga, whale Upolu o tofinga, ia se ia o il tātou Itumalo atoa. Sa o ao matamaitai, ia matangata anu umo si o tātou Itumalo. Whatalo whatu i le nganga whaaloalo. O mawaea ia na tātou fofola le whala. Wal tātou wafa whenga iai le tātou tūmale anganu e pele ia tātou. Mai e fo ina mamori la palapa o malo o le whatu le nao Samoa e whawai le tua. Al taimini, la tātou tera noa whale ainga, whawhare se upu. Leile na e malamalam mai, tātou upu mtala. Ua wha se fulu male iwa i nei, whasfulu balu. Whasfulu iwa. Ua wha se fulu male iwa i nei, Itumalo uma o Samoa. Ua mai au na whaili whilo inga whape nei. Ea, o auto whafonga mai, ua watuale leo ia. Ai lema whai, le mawhai le tiri e fio o mai nei. Fio tātou lau lua sirwha. Ai se amata i pule, e leo le teimi mua le nei. Tātou wheloa i fo i mawhisilwha i. Ma tātou lau lua sirwha i si o tātou Itumalo pe le. Ai maunga tolu, o outou o suri whaavae, masuli moni o le tātou ainga o le whātua i le atua Samoa o tasi. Na osi al tātou whenga inga le amatanga ina ua tau whai tā whoi o le waa lea. Ma se i tau la lango pou o le whale o Samoa. Na sa tau mawhai iai pe te whaatū le whangā. Tā tala le la afa ma le la whala. E ui ele i manuia le tau mawhai a vea tau ia. Ana iai lo tau sao le whaatuino le ainga.
E le i fo i whātua. Le tātou te tā pena fo i leisi tātou sui. Whai il whaam sinonga, fo i mai, tātou toe lau lua whisila whai fo. O le tai aole nei, o le wha ua tātou toe lau lua whisila whai. Ai sea, ua ngase ngase le tātou whai ngā malo. Le tu malo pele, o sao i maau lau tau sui, ia lau timu ia, na tātou whai tonu e whai. O le sui no tau fili, sau mātou te ngānu lue whātasi le tātou aingo le whātua i le tua sa mo utasi. Peitai, ia mātou te re whai atu o mātou mau ese le ala. Le tu malo pele, e le avea whesasia inga ma le mautonu ma le autasi. Ia lautimu ia e whaangalo ai o tau. Mātou manatu a whai salauta ia tonu tai le so. A whai fo i o awha le tonu ananafi, o mātou te tonu, o le tai au fau le nei. E i o mai pēa tātou tera noa mwhasoa, ma watu se whaafetai, te whaamalo. Ia watu fo se whaamalulunga, malu a vei whale lo tau finangalo. Ma lie lau sunga le toina. Finangalo ma lie. O mātou mau ese le ala. O le mea sili ma le tāua. Sa whātau nuu le manu lau ti sa sili na fua tāua lunga. Ia ave ese le whawhawhenga iai o le mālo ma le kālesia. Na tau alfu a tau alunga lea. Wa umanisi mele i whātau nu ua. Wa lava le whai matai matali i ole. Nga fua inga le nei. Ua whaasa o le melea. E le te tau na toe a ia le malo i le atina ino le kālesia. Malona whātulangana. Whai le nā. Whai le nā e whai maula le nei no fua inga. Ai o le telemoni il tātou i tū malo se ma i mau e ai mau le ngā luenga na whau wao, whau pō ma i mau wa masaa le ipu vai i leto e maua mai e ta wiena mātou whape atu o na nafi ua tuanai ua u iai le tua e leto e fia mantua a ua mātou tel tonu. Toi tā pena i le tua leisi au waa o le amatanga fau le nei. Leu sa unol ta maulu ngā luenga, mata utia le fe au le so. Mata utia le fe au le so. Na o le tua, na te whaia le tātou whamsinonga. A o lana tau langa, na tau nuua i le whaoltanga. A le tau unga fo i o le tangata na whaia le ngā luenga i whaola. Leu sau noa le tamau ngā luenga. I le ngata i na pule ilo na ola. Ana ta ape. I le tau whai atu le tu malo. La ngā o te teletonu. I le o yeise yuta le tatou whale le ason nei. Na ala nau tau wafi fio mai. O tau olo o tau tari tonu i le tātou a inga o le whātua tua i le tua sa ma o tasi. Whai e fol nei tau talanga mai la tau i lau whātasi mai a o maua mai nei tau talanga i lunga o penga ta whai langi le lalo langi atoa ma le tātou i tū malo pālota atoa o Vaimaunga no mele tolu. Wha malo le ngā lue, wha malo le onsai, wha malo le papale, wha malo le tau tua malo. O le tātou whai ngā malo, fi ia le tua. O mea u whaatino se teimi, tula i atu leo lesa ave minsta tupe. Na tula i atu le tau sui iai. Tula i atu lesa ave minsta sota inga. E wha maupine ai le alofa o le atua, mō le whai ngā malo le wha tua i le atua sa mo utasi. E ma eu, le alofa o le atua mo tātou.
Ma e le mawhai o na toe suia lea la fua lea lau sunga le to ina o lea ua mātou sa vali mai peo na e sa unoa. Ua matua mafa to tonga tu ua lalo ma fautuanga whalenganga. Ua matua o iwi mai tu tino le matau tia o le tua lalo whalenganga. Deu wha ai uma le whale Vaimauga. Na le wheau lo mamoli mai. I au tau sa ili le mi tonu. I au tau nau i le lofa. Ma i au tau sa vavali i le tua ma le loto maualalo. Tātou Itumalo o le wheau le nā o lea ua mamoli mai i le umai o le whase furu ma le iwa. Itumalo o Samoa ia lea ua whaai ure saunoanga le tātou tamai le so a leo whaai uiei. I au tau sa ili le amio tonu. I au tau nau i le lofa. Sa vavadi i le tua ma le loto maulalo. Le Itumalo pele i le whaingo fiel menel te tai. E ti ngā pua ngā sawaina ma fatia aisea e te nau ina ia tau lau o le wha moe lon tau nunga e te whi nau ina ia tau nuu upu uma matala na whai a Samoa ia lima tau sanga o le tātou whainga malo peitai ia leo tau sisila mai o mātou le fo i mai mal tau sui na whirwhiri ua whailo na whina ngalo ia maalu lau timu ia le meolo i eilo na talitonunga fau. Malona manatu ua le tusa ma le tatou whengainga na osi. La le tatou whengainga na osi Vaimauga tolu o i nei. O le vaa le nei no tau whiri iai e sau i eilo tau sui tau te ngā lue. Whaatua i le atua sa mau tasi ia wane e uputonu a leu sa noa i elfa whengainga sa sau whawhai ai mai yuta le lau la poto le whainga malo le lava la alu lava ua tātou wo ai le nei mea o le lefe talitonu ai lefe mau ai ia mamau ese loa. Ale tai au male aso le nei tātou Itumalo. Le wafia mai le fonga whetalai. Sui fonga whetalai ma mātou e to o lua se furu le to toe le whainga malo. Sa nau ina ia tau lau o le wha moe. O lea lau o le wha moe wha uma leno fo inga. Wha atini mea uma na whai le tunu. Whai mea ua uma o na fola ia Samoa. Alal me utupu. Wa leo to eise se inga antala. Wa amai le mea se fa sao. Wa amai le mea fa le tonu fa lafi. Na nau tau sirfia. E tau nau tau loa. Na hala na mato mau ese. O le sa ilingo le mea tonu. Wa lima tau sanga o sue le fa la vela vere nei. O ain tu wa iei. Tu wa ia. O wau na la bea il tamtiti lea. Tu wai wa ele lea wa maliu. Tu wai to lupe. O lea lan me la fai. Tau te nofo ai pea e sautua inga nei. Nā lai o no walu fai susu enga le mo lia i nei ia ul whamsino. Pe whatari le unga. Ai ole fo. E fai ngō fia fo. Ole fo. A fai wa le lava le loa tatou leo. E fai el susu enga. Mai nisi tangata mai whafo, pe whapeo lea. Ar whala velave, e mumusu e whatino. Lea na tupu ai loa alfe ese ai ma le mautonu, leo tau vai ai. E la ele i laua le unga o les whamsinonga, ala fa utau vai atu, ua toe lo roma mai fo ile si mori anga wa. O upu ia o te tautala atua i luma e whaamana malama i a Samoa le mea tonu le sa ili. Ele mawhai na lato vau ia lo ngutu tu lau Samoa
o te tau tala pea e sa ili rai na tonu. O le tātou nofo inga nei, tu laulo ngutu ma le afi, tu sa lava pe le uma, ai mata utia le alofa o le atua mo tātou. Mata utia, e mata utia. Ai tau te vai lungo pena te whai lang. Nai va o mai le lai tu. Walu la uli ma lato vaenga wha o ngali ngō le atua. O le vesili. O ai le ngō le vaenga wha o whai. O le ale fatu o le vaenga wha o whai. E fatu atua iai. Whawhitu atua si atua ese. E tasi ale atua na la ina wha vai le mele nei. O le wha tua i le tua sa moa. O le wha vai le na o le tātou atunu. Nā laina o e tau sa ili ma tau wha sao. Wa sopo le tai le le malo le ka le sia le no whai atu. O a ia i lo ua lofa i whawhea ngainga taulangi. O lau taulanga na ave mo le li. Alan me le o whai ei. A mai mea le tua e ave i a kaisala. Sia wam ta upsi siri. E leini mea kaisala e mea uma le tua. O la una malama le se me va pena. Le tua e pule mea uma. Le o uman fasa. Hui o lea. Tato i tu malo. Tato loto tele maunusa. E le tutupu fua mea fa penei. Iain mafuanga. Sa taita lava ua mātou o mai, fusi saito uma, ma mātou fufui whātasi o mātou lima, ma mātou winu le vai etasi. Ai lilo ai, o le matua i tele o le awinu whao, le na mātou wō. Le awinu whao laia, ia na uti le tu e whaiatu. Lua se furu le tu toi i, se furu limo i lātou wō. Ai sea, o le wha moe. E loka o e leo. I take over lo lātou pati. Wha whea na whaia me wha pēr. O le pati na wha atua mātou uma nei. Tolu suru lima tu malo. O uma na whai. Ai sa iai mai lātou e ese le lātou motive. Ma lātou wanganga e whao malo. La le tali na mai le tō lua suru lea. Na tutu uma e la lango le mesa au te tonu iai. Sa ili la na tonu. Tātou tu malo. Tau tala mal whaalalo i lau tau sui. Tālau whai lau nau. Lau timu ia lesi tangata na ova ai mo le lumanai o le malo. Upusao. Peita iane tālofa. Wa whaiana whai unga i lunga o tā inga. Balona nau e whailo na mawhau. Ai le whai mai lona whatu. Mai mau. Ui o lea, na ou talitonu. E leo ne tangata le a ingo le whatutua i le tuasa mautas. E sa unia fo i le atua lesi au na le lei mal whamaoni. E ulu fale. Whaunga luenga mo le tunu. Ioe. Ele ngatia. Sa au whateltali ma le tato i tu malo, ma te pule. O vili mai a veta wia. Bea, dewa sisila mai. O lan me taunu whai, mai aua te pole. Lauri le la asu el tato tangata. Tato ia le lei. Ta whirwhiri fo i la mai lau timuia lewa e vel me utupu. E mai mea veta wia, ono sai le la tapena. E lua sui al tato i tu malo na o atu. Nā te utara noa mwha soa le fio mai le fio ngai lauli, tō mana tai. Tua i lunga lauli. I lona tali tonunga e fesoso ani i vayang wha whai. Ia, ai mamoli atu loa manonu. A matu tera noa mwha soa tapena. O ai e iu i air whiringa le atua, ma tau i al tau pulenga le teimi na whalina mo tātou sui.
Walu suanga le vatele. Tasil tau whanga le whautautanga ia la auli. O le ama lo ia ai maila na whaaloalo. Monunu. Ma e le mawhai tu waso whapenei. Na o tangata to toa la tau te whaiwha iunga whapea. Lea la auli. I le tūlanga lo ia o te whawhetai atu. Ia oe le uso. Ia oe msio whatua. O atua i o tau mawhai. Ioe, tau mawhai. I le sila mai le au whai upu ma le au whai tala. Sa rua manunu ai whai upu mtala le temi nei. Aia, na si i alo rua au e tirua te tonu tato walauina. Ui o lea, ia, leu tau sisi le mai anon. E na tu le tangata, o le matua le tinoa o le tangata. Tau tira whalua, no tira whapea veta uia po saa o le tangata o nonu, e esere nonu no mawhau o nonu lea. Nonu, he tui whainunga. Lima nei, aua pisikete. Lima nei o vai aso o mato mafuta manono. Lima nei o mai aso o mato moe whaatasi. Ana pongi whaatasi, ta talo whaatasi. Wheoai whaatasi, tala noa whaatasi. Ano mana ilo tino puta mai. Ai tō te loa le tala ia whai mavi inga o le li. Le Itumalo pele la sau tō tiro runga le Facebook e le ngangana le tamaloa. La sau tō vavai le wha au se o le tangata. A ua umana la unga fuata ia pule atoa. Fola ava o le atunu. Ia le naa. O ina na tauma iai fale a onga sa onga inonu o le tatu Itumalo. Ia whai mavi inga, awa nei langa o ata inta po e Facebook. It's going to be there forever. I re whaintua tu mai e lalo tiro ia mga tupulanga, i le whaatō whala inga ma motu ngā awha na mo moli e li sao whai ma fofonga o le waenga whao whai. So o sala whai atoa hono pule. Whai mavi ingo le atua wha ngangana ina pēa lo na fofonga. Te ulu manga o mea uma. Stangata ana malu. Ai yeisi ona fiti pute la ititi ya. Ai wha le iloa. E fiti to e mili. Pa uvo i taimina te whai ai mātou lotu. Whatu sori. Kwa mkau ki a sori. A ele saolo i e alu i malua po oi fonga nonu leu tatu to felo i mal tatu Itumalo aftai fa vano ino lo taimi ai se si sui fa olioli e sili ona attend i tatu roadshow o oe yo mori lenga fa aftai e fiu vea tauia lili atu ia tau se ku mair kama o kele meri ku fak menga oi alo fai. Ta tia mai nonu se i fai mea uma mo tau pulenga o tatu wha moe. Tatu Itumalo, e le wha ngalo fo i o leo o tatu whiloa i manalo li ia pari i mari e tau. Mai tatu patele. Tasi fo i le nei sui whaavai o le ainga o le whatutua i le tu sa mo tasi. Ia sa vea ma sui a wai o le SNDP. Aino matou tasi loa matou e tasi le afu. Tu uro le SNDP. Ai o mai loa tu whatasi ma le whatutua i le tu sa mo tasi. Ia, mali e tau. Tata wonu sa i meu tu. Langala wole sika ko vai ngai o. La wo vai ko fi kilo mai a le kilo le ia ko e. Le Itumalo pele pe ono fai atu.
O tau lau o le tātou whaamoemoe i ati nae o le tātou Itumalo. Te iloa, le sa tātou tala noa ma whaasoa o le ale mea e pito i sili o le tātou tiutilo i ai mo le manuia o le tātou Itumalo mo le 5 tausanga le nei. O le tātou poloketi le na whai. E ui ai nā mata e le fionga ia tapunu u liko li heng. Ia le tātou whatinia. O ani mena le lei vi ia le atua. O afo ini mena whai le uma o no sa. O afo ini me le i whaia. E le uma le whaia so le atua. O no ea, ua esele me wanga ia le tatou te whono. Le wanga ia i le maunga o lana vaenga whaila walu iai o lona lea taritonunga. A o le tō whāle tātou Itumalo, mātou te lea i aina. Pāua le mena mātou wo ma iei langa o tātou upu matala e le whaangalo iola. Tātou tala noa o le tātou waingana nei. A le tātou poloketi le nei, tātou Itumalo. O le poloketi nei, o le poloketi o le nofo inga le nei, ua le uma. O le poloketi o le unga tupulanga le nei, ma o le poloketi o le sentuli. Tātou Itumalo le mawhauwhaunga le nei nā mai. O le a le suinga te le o le a tātou whaia mo Samoa. Mo le si se lau tausanga o lumana. Le la hono su tolu tausanga talu tātou tūtou tasi. O le a se suinga le lei e tau mo whai i el whai ngā malo. Ina i o atu i le si se fulu, lua se fulu se lau tausanga, ua iei se suinga le lei mo Samoa i ona vaenga uma. Le nā reina whai tātou poloketi lea. O le whaavae atoa, ia whaatutu, o fisa, o le malo i te tonu Itumalo taitasi. O le amataina lea, o le atina e ina, o whai ngā malo wha Itumalo. Lai tō te vai Australia, lai whai Australia. Lai tō te vai lai whai Amerika. O la le melea, e ese ale federal government. Ese whai ngā malo wha Itumalo. La le tiu te le malo e whai. O le tilo le manuia lau tele o tangata uma. Whai lo lato tiu te me le paketi, a o ai wha ngai ngoia, le tatou whai ngā malo, i tu tono le Itumalo. O le pa ia ma le mamalu o le Itumalo. O na alo lea, o na tātou tau nuu lo le melea, o le ngā lulue whaatasi Samoa atoa, e ati na e Samoa, i le teimi tasi. 5 sutasi, fono whaavae, o le tātou fufuanga nana whai. Tufa le tai miliona, i fono whaavae uma 5 sutasi. Tātou te le iwa ai, beto tele nuu, beto tele population, pe la haiti nu, pe po le altulanga whaatulanga, pau al mea amata. Ina ia launga tasia le atu nuu ato. Oina, tātou te iloa me whai molestain. E iloa ina e nuu ia, e toa tele alato pito nuu, ma toa tele lau wha ingo tangata. Fua le mea ngata i le whaasoa mfuafua le lei. A pena foi la nu ia to la iti la to nu to la iti tangata. Ai te le tu pe ave ai. Na reina fu tasi. Poi tu malo tai se furu no. Poi tu malo tai 5 no, tai 2 no, tai 3 no, tasi no. Na reina tasi se isu el tato baseline. Polan me amata i latina. Ia lela wa mata. Tato tu malo. O le whaavae le nei o le tātou poloketi miliona. Ia maua uma whaamaunga i to tonu o le Itumalo Vaimauga tolu. Se iao uma po a me le to tonu i nei. What is happening in the development of Vaimauga tolu i le taimi le nei? O a me le iei, to fia tangata iei, fia sui ranu, fia kalesia, fia onga.
Ran me le tupu. Lena na una wai. E ko leti uma fa maunga nei. Ia le uma wal vanga momua. O tal tonu le le atoanga le. But we have to start from somewhere. Le ua iei fa maunga ia. O tari le na mai. Vai maunga tolu. Se fulu afe. Balu se lau. Ono su balu tangata. Lotu. Balu lotu I tonu le tato Itumalo. Au fa ingo sui anu. Sultasi. Au fa ingo sui te maitai anu. Ono. A onga iba. Numela o ainga afe fitu se lau ono sfulu. Oi la tau iai a afianga tu mau. E lua se lau malefa. O la tau wa tauna maua pensione ono su 5 tausanga. Lua afe valu sufa. Oi la tau lo maua le vai mama. Valu se lau, lua sfulu ono. Mai le afe fitu se lau, ono sfulu ainga. O tamaiti ma le tasi tausanga, le sufitu tausanga, lua afe, lua se lau, ono sfulu tonu. Ma le tele o isi wha maunga, ei loa ai le tūlanga o le iai le tato Itumalo. O le fsiri la le tato Itumalo, le aso le nei. O la le si la sanga na to e fai e to e fa wa wa me le sa tatu tara noi. Sa lava to miliona le na vatu lamtanga. E vento tali mai. Sa lava pele lava. Sa kina na wonga. Na ia. Tatu Itumalo o le ute na tatu tara nonga le sura nei. O le tolu tausanga le mātou te whamawina. Nā le 3 miliona no o mai whafo ia o tau. 3 miliona lua se la wafe. Le na whawele ofisa. O le si tasi te si male valu. Na toe poloka ina ua le pasia le tara tupe. Ina le a nau e whata apel pāmene. Sau nau mai al pito la iei lau timu i e whapasi lan tara tupe. Ma te whatu le ai. Tātou toe fo i le atunu. Ele pasia le tala tupe le o mautur fa inga malo. Tato tu e fo I fa mautur malo to mai le fa isimea. Tato Itumalo na le 3 miliona lua se la wafe na mai. O ala mea na fain fa tino le mena le fa sa vali mai le o kika tele al malo. Fe siringia uma sene apa uma o tupena. Ona e lema fai ma le tau. Ona so ona fai ei se ivi o se si tupe I o tupe le tunu. O le mawhauwhaunga I tua a toa le mene nei. O le poloketi le nei, leo ufai atu le poloketi o sentuli. O le pepe al whaatua tua I le tua sa mautasi. O lona winga, e tatau na momoli le melea, I le pepe lea, se I o ai na matua lo na soifua, o fai lo elfi na ngalo le tua. Tele yol mato vesi ramtanga, aisea, sau whainga malo, tolu su 5, whatu tu ele tu sa mautasi o winga, na o le tolu se fulu ma le 5 te fono, e ma whai no o yele ma losi o le vava inga le whatu tua. O leisi se fulu valu I tu malo, o lai ei 5 o tangata o lai le tua ngai. Lalan me whai le tua ngai, tu lou lava, nai tau tsi fia, whata alo. I so na fai. Ai se ai le mana o tupu se mele lei ina ia ta ule lei ai fast mal nino fo inga. Ai na to te vai telo mena tupu. Ma o tu malo na sa pito I sili ona tu la ia fa le tonu o mai le so le tam fai. Alfa mo moela le na ia il tatu wainga. Ono sai ai tatu fa solo pe luma. A fai ele ma fai ona to tu la mai vai nga fa o fai. Le ale ma fai on fa tau nu mo mitinga al bloketi nei pe ono fai atu. O le amatanga le nei. O le tatou le to ola fa lango lango. Ua tapena le sao le malo e mai le tupe I le tatou Itumalo. A o tatou
Tātou tā pena i le lufi no le tupe lea, e ati na e le tātou Itumalo. O lo tau saola mo le malo, o le taavili o le tamau ainga, i le tolu te si malelua miliona, lena mai le whātau sanga taluai. La auto whaafonga le sa ave minista tupe, no auto whaafonga le matautia, o le lofo le tua Marisol o le tātou poroketi. E matautia. More than what we expect. O le tali le nā, ma le wha moe ua tau nuu le moe mitinga. E le mawhai e le mālo na toi whaia na o ia se ati nai. Tu whaatasi le atu nuu atoa, lima su tasi tu malo. La lango atu ma le kālesia, fai le tiu le malo na utou sila lo le meo ye le tina o le tunu. Tala fa solo pito le fato atato wo. Ini fai nu mela talu na tato tuto tasi. Fai nu mela nei ele ma fai na tala ole se sila lunga kuko. Na tano a kuko what is Samoa GDP o na tupe melo na tina e. Na utou sila le yai. Na watu whainga malo i te tonu, na le tasi tesi ma le 5 piliona lo nātu inai. Taimire nei, i le aso le nei, 3 piliona, 5 selau miliona. Mai tau mai, tasi tesi ma le 5 piliona, 2 felusu tasi. Taimire nei, 3 tesi ma le 5 piliona, tupe o latina e ratunu. Tato reserve, money reserve. A tato iei nei le fitu se lau 5 miliona. Tupe fa leo. Tupe fo ia a tato mol tolu masina, fa masina, fitu masina. E o kai tato loi fa foi, o loi ele maua nei. Mai le fitu se lau 5 miliona e la lata i le 2 piliona. Il teimi nei tato tupe fa leo. Maua le tunu. Ai talaf, no atu i tonu e tasi tesi ma le 2 piliona le ai talaf. Taimina nei, toi fitu se lau miliona. Tato Itumalo, e ui lava i na awha tia le malanga. A o mea na o iai le wha manuianga a le atua le tato whainga malo e ofo ngia. Mai o te manatu e te tauna whaauru whale le leilo fina ngalo mai malama. Sa alua lunga an mato whamtalanga i sala whai wa o mato i loma malama le tunu. Ai sa mato pole mai Upolu langa Upolu le tele il tau whase ma tau whavalea. Ma le talai o upu le tala whea ngai. Se aua lai ngisi me koe whaaru e lako anga wakau e malolo. Ala ko ke vai aku. O tau whale angan me lau sau. Ka milo lalulangi ako e whai umaya e ake. Ka milo lalulangi ako e whai umaya e whale angan whainga malo. O lewa a whatia. O le mefi whasao sa moa malau whafonga mai. E le o a whaina, le o popo o le whatuatua i le atua sa moa o tasi. O le iai. O ai la tau matou leto e mafuta, tala ao. O la tau a whai o la tau mawhauwhaunga lea, na alano mai mau te mafuta o nori whauwhaunga i umaloa loka, ai o malpaki. Talo whai e fufuanga le tangata i le tutusa mal fina ngalo le tua. E re i whaingo fiel taitainga. I whaingo fiel me neo whamau popo mal tangata e taitai. Ai sea o le lei ma le anga e lafo iai. A lea e folofolo malia. Tali malia le au iti ngai upu matala na e tau te vai ei. Sa moa e pala le maa e le to e pala tala. Tu manu e le tu longo lo wa fianga, lo utamali anga. To olua ma le whanau. Tau tia. Ai o no fama o mafau fau lal me na leina
whaingoa le pāti le ingoa le whātuatua. O ina le taula i elo mātou whamoemoe. Taula i le atua. Ma le whaopunga muli ke lo foi na pisa foi mua me lea. Me ula o ila uli ma le whaaswe me uatasi. O uatasi ala tau Samoa. I na tasi. Antu o i whai ngā malo. Ai le winga na leina manatu. Uatasi. Ia tatou woi o pongi uma Samoa le lalolangi atoa le nau nei. A mai uma o tatou wainga le lala ia tunu mamao tama whanau a Samoa. E lima se lau afe le ta ape le lalolangi. Le ana whai ei upo tangata tataa ma tangata whawale. O ato toea ia mai nei talo whai. O le whatu le nā. Na mātou ilo le leia o la whaingta le malanga. Pau ale me mau le whatuatua o le atua. Ma le whaapunga muli ua tasi. Ma o le taunu unga nā i ai le teimi e tasi ai le atunu ua atoa. Tau si unga tu la fono whainga pālota e mawhai ai o nā maua le ai ata tau ala tau le i pafo. Se manu e mawhaina whai mele tau pālota. Mo mai le stala. A mai le latou sao ma le latou ai ata tau. E la va fena la fo upu i tangata o le ta te ola i nei lua su tau tangata nuai. Piri o le moli, piri o le vai, fa lave e oki, fa so fa ngau, piri a onga. O fea la ta te tua ia. O le pa ia ma le mamalu o alo fa nau lai fa fo. Ai sea, ua tato wola fa lango. Ona ia, e le aise mea le malo e mai ati na e ai tatou. Le fa toa fai. La tali le wa mai. Le wa toa lo wa tua. Le wa batu. O la tala na malfaupunga e le mafai le malo. Ona mafai na toi faia se ati na e o se atunu una oia. E la lango fa atasi le kalesia. La lango fa atasi le atunu fai le tiute le malo. Ona manuia lo leo le tata watunu. 2 miliona il tausanga. 2 miliona il tausanga. Onu sa se fulu wafe varu se lau no vad o te loa lava e le lava. Ai tu e posi il menna. Lufi mele lei. E o atu lava ele me ngata il fuatanga mo tato i Itumalo. Se o tau loa fa soal me la titi me la poa. On sai, se toi firifiri se si tato tate i fono fau, ma se tofi fau al tato i Itumalo, e lalo al vavainga al fast, ona manuia lo lea. Awa a fai al bloketi nei, ai ese il maftanga e al vielto fai pule, e le tini, le wo tau talatu. Nanga e filava sa i solo fautuanga se, fautuanga leanga lana mafuaina ru ese mal fast. Ai tupu le tatou 2 miliona. Pea whai tau te mea nonu le tatou vainga whao whai. 2 miliona tausanga. 5 tausanga no fo inga. Se 10 miliona. Oa fo linga o le Vaimauga tolu. La tatou silsila i e pea umar le 5 tausanga. Se 10 miliona. Fuane o tau pe sa o lau talo. Wa mea umaita te whatua e whamai te pelo. E fuane o tau. Se 10 miliona i le 5 tausanga nofo inga nono. O leo te vai atu i. E ono su 5 i la tau. Wa tapa pensione la umatua. Ono su 5 tausanga i lunga. E lua afe valu sufa tangata o tatu Itumalo. Lua afe valu sufa i la tau o le tala al pensioni. Le ufufua il tatu ainga. A ulia le ola man malosi. A si il tatu pensioni mo tata matua.
Tato atu tonu lua felu su tasina se lau lima sfulu. Tato atu losi i lua se lau terminei la lua se lau. Aulia le toe tolu vai aso, si i pensione i le ono su lima tausanga, i le tolu se lau tala. La tau nei wa aulia le ono sfulu lima tausanga. Tala fa lua i le masina. Te lua vai aso mtala. Nuinga mo lau se lau lima sfulu te lua vai aso. Mo i la tau e aulia le fitu sfulu tausanga. E sa uni loa i e tala lau lima se lau tala. I le masina. Tala fa lua foi i le masina. Te lua se lau lima sfulu te lua vai aso. O maua mai. Say amen. Anaya. Sisila la tau. O mai ana me ia lua e whainwhata te inga. O mana e mai me ia lua na no me tu pito ia. O le pensione. A whai o tangata o tato i tuma lole lua fe balu sufa. A te toru se lauta la le tangata le masina. O le tato tupe maua le masina. Ono se lau. Lusu lima afi. E tongi tono le tato i tumalo. Tau maua mai. Lua se lau, valu sufa tangata, whaatele le tolu se lau. Siaki me koko kirita le tato. O to tino fonofo e sosoi mai. Lua se lau ma le wha tangata, whaatele le tolu se lau. Fia. Ono se lau. Lua su lima afe le tupe al tato i tumalo le masina e tasi. Tupe lana. Tupe na eru sa awa lima o le tangata ilan whamanianga. Ono se lau lua su lima afe. Ai le tae ai la alfa asiringa le lima se lau le wao tele o lope fia tangata e tai fitu su tausanga. A fia tangata le ono su lima tausanga. But let's do it on a conservative fika. E ono su lima uma tangata. Tato wolfa inu mena lai titina. A ola ile lima tausanga. E fitu miliona. Lima se lau mele luafe. Mo lato uma lava waulia le ono su lima tausanga. O maua mai. Ale malama tu e whameifa mamlamatu. Tolu se lau la i tangata e luafe baru sufa. Whaatele le masina ono se lau lusu lima afe. Whaatele le lima tausanga o le nofo inga. Fitu afe lima se lau male lua. Fitu miliona. Fitu miliona. Aku whakasi lan menga ile lima kausanga. Tolu su fitu miliona. Lima se lau su lua. Mai maunga tolu o le tupere na e alu sao ai outou lima i le lima tausanga. Amen. Tau maua mai. Nelei, tatia ina le tosu fitu miliona. Ato mai la to yeima na ngofa ptoa. Tolu a lua se lau malfa tangata. A fianga, sorry. O to sisira mai tau sala le fionga faultani. O ia leo lo faianga ingoinga e mal mala mai tangata e nole va ai mal tangata e pon sal va ai. Fa tau el tatu ainga lua felusu tasi. Fa ele pensione se lauta ala tau de masina. Le ala si i tolu se lauta ala de masina. A faila e lua se lau kol kireta siaka. Lua se lau ma le whātangata disability. Whātere i le tolu se lau. E fia. Onos furutasi afe i le masina. Tupena nai maua e tangata o tatou tumano. O tatou pensione na i tangata ia. Lea ia a fianga tumau. Tausanga ato fia.
Fitu se lau tolu sufa afi. Tausanga atoa. 5 tausanga no fo inga pia. 3 miliona ono se lau fitu su fitu afi. O mau mai tatu Itumalo. Mai sa pati. O lea na o fai atu momua. Tato poloketi miliona. 2 miliona tausanga. Se 4 miliona i le 5 tausanga. Si fa popo fa kasi fo la disability mal pongesi atu. Pensionge male se 4 miliona o kako polokeki. Le la batu la tala tele au te mana o ia mala malama lo to finangalo. O le tatou se 4 miliona o le tatou poloketi miliona. Le ma wa 5 tausanga. O le tatou 7 miliona 5 se la urusu lua fe ia ila to ia imana onga fa pitoa i le 5 tausanga. Ma le tolu se 7 miliona 5 se la urusu lua o ila to la tali il pensione i le 5 tausanga. Fiari mangele masiata. 5 su 5 miliona sul fafe. Sa. Bebe ya o kire fa ngas ka kirita ngai o mi lome. Le Itumalo pele. O mea ia na matu manatu e te tau na fa pula fa malama. Le ese esenga o ngai ngoinga o le tau fa mai tatu Itumalo. Tu lo lava lo la to foi tamu fai mai fa pe mai tu fa mal tu pe yo to wa ao. Tato Itumalo yo to sila i le lumana yo alom fa na wele i fa na nau mai. Ma le ati na elenta to wo fai na le 3 miliona lua se la wafe. La me le fa na melna. Tolu te si ma le 5 biliona tu pe mau le tunu. Lua biliona le tupe fa leo sa mo mai fea. Ma le fa ta bilinga o tato 3 miliona lua se la wafe le fai. Tu fa tasi umai tu malo 5 su tasi le tunu. Ala me pito i sili na leva ai. Ele loa e istangata me lea. Ele loa el tau ai. O le taimi e tasi na mai 1 miliona mo Vaimauga tolu. Fa pena uma sa moa atoa. O na alo lea. E tasi al taimi nati na e umai le tunu. O le ese senga le na o mafau faunga. O le sa tatou tau ave mai e le luas fu tau sanga te ruai. Ma le tolu tau sanga len fa taba le bale atu nei. Na ona fa pena atu. O le fa moe au tu. O le fa moe au tu au tiri no foi lalo. O le fa moe au tu. O le fa mau tu. O le fa vai. O le ati inga eno sa mo le si se lau tau sanga. Awane o tatou manatu na o tatou al taimine nei. Yo tau sila i tupulanga o laluwa oa mai le i whana nau mai. O le ale a fianga o tatou whanau. Leo tatou to tongi le tasi te si mare 2 piriona la i talaf. Oi le whaia. La e tau su e po fen whaaru e tupe ia. Le e whaatali li poti. Tupe la i limo tu la fono. Atia pe limo tu la fono. Ele ma fai na tu au no ina me ia ai sea. Aua na ia se si ula vale i le afu le tunu. O ai. O le tatou malo. O tatou metotino. O ai. O le tatou watunu e pele ia tatou. O le wha atoa la valna lau sunga le toina wha tonu. Sunga i wha whiangainga. I o tatou tatalo wha tasi mo nei wha moe. E lei se si awala, there's no other way. Wa uma awala, wa ono sur tausanga, ono sur tolu tausanga, o tatou walu melea, e maua tupe maua le tunu, una tiute malafonga. La e amo ai le tunu atoa. E la te minei, va ailoi awala fau, e maua i tupe fau. E au fai whaatoanga, le au fai faiva, le au fai ngausi mea. Ta i fia se lau miliona lela matana pamu i tutonu mea, pamu iai. Eo iei tangata e mai tupe ati na e lato.
ese mai tau 2 miliona, ese mai pensiona, ese mai whamanuianga. O le tangata le mau ai a fianga tu mau. E vai fua lana fōma. E tala fua na vai. To e whelua i fua wa ale malo pe a fika whau isa wa i masak. Ia, o te loa wa malama le me mua lea a iei le si poloketi. O le tātou pepe lea le tātou nofua inga le le uma. Tātou poloketi miliona. A o le tātou pepe le o tapena. O le pepe o le nofua inga fau. E la tula i atu muripola. Wha malama. Pe whanau a whiel pepe lea. Pe se masana tasi, po se masana lua, po se masana wha. O le te so ta inga sao i a inga manuia. Ma watu le mau, lan me leo tupu le tunu. Watu le melo ave le wha mua nta ale, watu tue le tu sa mo tasi. Sasa mai ama tau, e vai maunga tasi, vai maunga lua, leo mata wo vai maunga tolu. Lui mai le mea na, awane ngalo le tua. Ale mea siri, wo mai I mea le a ma ati le au. Awa lava le mele na mai mai sawa I tapo le ni le mea to ai mo onsa. I pola, I sawia. Fia mai, fa umal tato wa walu taimi. Lea wa 2 minute te aile tu la sfuk. Pa wau tato po kalame, so mai le malsunga I suita te fono. Mas tato pat patele. Ele leile tua. Taimi uma. Ai a taimi vela pa pene. Ia te pilipili pola wili mai whafonga mai ai o pese atu. Pa ia o tātou I Itumalo Vaimauga tolu. O Upolu isi Itumalo. O te tū le tō ai maniti tino I pisanga. O te manatu o lea au le toe paavailu uluua. Pe o te fiatiu I piunga. O te le toe utu fia fo I le vai nai matapuna ma vai vao. Ua iloa le tai ina wali le mata I le solo. Ai ua manuto ao le pule whaasoifua le matai sau. Ai o le atau via ina o sapi matuli o le atu tia I vao. Ma o utu pailoa le maluta wee. Ai ua sumu fo I le tini le la soliata ina ua malu le ata tama o le tautianga. Le paia o le tātou Itumalo o lea ua fola atu le fionga le taitai nisi o le vaenga o le tātou anabatau. Ma o le afu le ta ui ai le anabatau ai o tele I o atu I le ano fale o le anabatau. Paia o le tātou Itumalo sa te lelo o tau sao I le whaabaina o le atunu ina watuto o tas. Mai manatua pea le au sanga tupu matamali. Sao lato fo le papa. Ina se I vele le tupua I mulinu. Ina ia awane I su e whaalumanga. O wau ngā tupulanga. Lea iai to whae ono mulianga. Le tama ia asi palana I pupu ulu filibaa. Le niu whanene to o malatai piso. Matui le tufunga tau alai. O tama ia na sale nga sua le tai au. Le iai le tai au le nei. Le paia o le tātou Itumalo. Ai mai se foi le malu mai o sunga whawhiangainga. O upu lava whaamalosi o le tala le lei o leo fast fulu I vai leo Itumalo.
e whano le tangata e wha le tangata. Ai manuia le tangata e wha i le li. Manatu foi ua mawhato tonga le ainga lea. Ina ua foi mai sa la whai. Ua au mai le wha malo singa wha le anganga. Ai mai sei foi o le upu wha malos. I le taimi o le aso so wai le basa. Ma whea ngai ai le ainga le nei. I lu i tau, ma whaafi tau li o le fōlaunga. Whai mai o le fōlaunga i ailo na wha moenga. O le fōlaunga i aila na taunuunga. Ma o le taunuunga, lea toe a o seanga. O na wha taunuu lea, o le whai ngā filfilinga le atunu. O lo lo manei. Ma o aunganga o le aute o le aso le nei. Se i o mātou momoli atu. I o tau fatu. Le tape nanga le tātou wāinga. Ua tapena whawhawhine tau anga. Ina ia maua whaamanuianga. Le ngata o tupulanga o aso nei. A le waainga tau lai mo le lumana. Wa whailo tu fo i le teitei fono. Nisi o matatia. Sa au sia el whai ngā mālo le nei. Talu antu lai mai le lua o lua tas. Na o piliona o le tala noa i ai. Ai el pa ia o le tātou i tū mālo. E au mana piliona. Ai oka se tele o whaafita auli. O lo tū lai mai i alo ma whanau. So tele alo ma whanau a leilo loa. Ta pili sau noa le aisa. I alo ma whanau. Whaatupla ia whaafita auli e tū lai mai pea i te tono a inga. O nuu. O i tū mālo ma le atunu. Wa whaato tele ina alo ma whanau i tono le to manga mo e popo ngā tia. Wa whaatupla ia soli ngātu la fono. Le wa tātou mai tau atu. Wa whaate le whale pui pui. Wa ata le nā e momoli atu ia te oe Vaimauga tolu. E leo le sa moa lea sa tā pena ai o tātou mātua. E mai se tamā ia sa le ngasu o le tai au. Ai o le talitonunga le ainga lea. O lou ainga. O lou talitonunga whaakeusiano. O lau wanga nuu. O le tātou matafa i oi tau ave whaatasi lea. E le aise isi e fofo ina whaafita auli whapenei. O oe ma amata mai ai mātua. So atu i pulenga ali mwhai pule. Ia iai pulenga le lei, ma ia iai pulenga alofa, ma le ami o tonu. Ai a ia whawhea ngainga, le ngā luenga whaatala le lei e tau longo pea i taimi uma. Ai mai sei fo i tū mālo. O le tātou matafa i oi tau ave whaatasi lea. O le anava tau i lona anu whale, mai a le to ala whanau e o i le tūnga mau. Wa tā pena ai whaamanianga, e a mata mai lava i le tina wa fuafua lona mai tanga. Ma ua tā pena atu le atu ese mas tangata fōu, mas e pepe fōu. Tātou tina mai tanga, e le tatongia le vainga o le fō mai. Le au nanga le whale mai. Ma le tala vai pe amana o mia. Sei pati mai tātou tina. A whamania ina le tina lea wa tu ese ma le tangata fōu, ma le pepe fōu. O le a whamania ina le tama lea i le lua se lau tala. Pe ama ea ona le stala whaltu la fono. Wa iaila na pepa whanau. O le masina mua e se lau tā la i le masina. Se ia ulia lo na tolu tau sanga.
Maona tui mo omia. Ona maua lea o lana se lau tāla. Lona winga. E afe lua se lau tāla I lana tausanga mua mua. Afe lua se lau tāla I le lua tausanga. I le tolu ai o tausanga. Afe lua se lau. Tu fatasi tolu afe ono se lau. Ma le lua se lau tāla ina ua maua lana pe patema. Maua whamanianga. Tolu afe balu se lau tāla. Afa peo se masanga lua, masanga tolu. Longa winga double and triple. Le tolu wape balu se lau tāla. Ia, ua au sia le tolu tau sanga o sina. Ua mawhaio na alu ia o ngā amata. Whamau mau ngā ia le tātou malo. Le te leo le pau alo mawhanau ia o ngā amata. O le tāpenanga le wai ai le ainga le nei, una I alo mwhanau, ia o ngā mata. Leo tātou wa ai social media, wa mawhai o na o le tamaititi tasi tau sanga me pele ia tōpol tasi tau sanga le telefoni. Lona winga, a leo na ia o ngā mata, e mauti noa, o langa preschool, leo le telefoni mal TV. Leo toi mana o ai tātou wa ainga, toi una I tātou wala mwhanau, au sia lol tōl tau sanga pele au sia foi. Una I alo mawhanau. O le tali leo whawhita uli. Babe tā pena. Start early. Le kako early childhood development. E ati na e aile mawhauwhau le tamaititi. O la ititi. E o ina matua. Ua avea o se tangata siti seni o le atunu. E le lei mao ngā mo le atunu. A inga nuu male ka le sia. A o ngā mata e te tongi e le mālofa ia o ngā mata. Tā pena fo I mea tau sami moa o ngā mata. Whaatino le mālo, e ala I fono whaavae, tau mawha te tau. A tātou woi tau mawha te tau, whai mai o tau mawha pāleni. Leo te wa ai atu e tele anma I suka ma le toto mawalunga le I tātou I tū mālo. Lona winga, wa ai ia tau mawha ia pāleni mo alom whanau la iti. Ua luatu teine o sina ia o ngā tūlanga lua. Ia o ngā fua. Ia sina, ia o ngā nuu mai tū mālo, ia ma o ngā tūlanga lua, ai mai se fol kolis. Ma ole a whaatino fo ia mea tau sami moa o ngā nei. Ia, ua whamania ina sina wo atu le universite. Ia atono le tau whaailo il tatou ati na al miliona tāla, lea sa whaatu pe aipili a o ngā tamaiti universite. Ia whamania ina sina wa umalana universite, ia wa see atu e su e sana ngā luenga. O le tongi ma walalo le taimele nei, o lo o iai le tolu tāla fitu lima. O fofuanga pe asao I maau le ainga lea, o le asitia ma le tolu tāla fitu lima, I le ono tāla I le tūla. Le taimile nei I le sefulu lima afe, pe asu lima afe lau tutongi, ia ele ini la fonga po le PAYE tax. Ua mai ana soala upule le ainga nei, ia o lea o si itia mai sefulu lima afe, a ngā ile lua sefulu afe, ele ai se la fonga tongina. O lona winga, ua te le lau tupe fasili, po lau take home pay. E ave fai ei mau whaalawe lawe tele lai whaatali mai a te oe. Ia, manatu paule nā o le anu whale. Ai, pai al tātou I tū mālo. O awha manuianga uma nei o te lau watu. Mai le tasi miliona I le 2 miliona o le siitia o a tātou whamanuianga I tolu se lau tāla, ma le tolu wafe bau se lau I alo ma whanau. A o ngā fua alo mwhanau. E le mawhai o na tino, ma tupu mai nei whamanianga. Pe a tātou le pālota. Le tātou sui tau wā. Le tātou sui tau wā. Lea ua au tasi ai. Ia tono lele o nofo mai I tātou sui tau wā. Ia manu tele ina le tātou I tū mālo. Ai mai se le tala lea, whawhia ngai ngā loo, whapaltunuia I tono le pio anga,
soifua mai e manuia. Ia, tu atu lea van ia mo le whaamai a ina o maenga o le anama tau. Se tu mai se pati tele tato i tu malo. E le tal tununga we. E uina vevela le fala. Le neias. O i tātou o tangata whātua tua. Tau te ono sai mo le atua. Hawasi o tātou watunu. E mai se pati. Ia, whātai tele mulpola. O le fiso sani. Vaimauga i se sifo. Sungul to ina o masalo tu muri atu. Tau e o le wheau na au mai le ne whiawhi. Mo i mātou o wale. Sungul to ina. Ai moi whaatu lou pa ia o le tātou i tūmalo i ono tūlanga whalupe. Te pa au mainga e al whawhalupolunga. Te nane le tala sā. Tam whaasau le tala lelei. Ma le lava loa o le tātou i tūmalo Vaimauga i sifo. Tulou na lava. Au le ngā luenga whiso soni. Ia. Le whionga le talo whai. Whaas fuluiva i tūmalo. Tau alanga le whiau alofa mo Samoa. E ui ai le wholaunga. Ai le imapul ti Apolu. Vai ane le whiawhi. E tai olo mau al whātua tua. E foi o le whiau le ne whiawhi. O whaale tonu mai tonu le whalewa ai. Oi. Whalewa ai e lua i Israel. Whalewa ai whale nganga. Ma le whalewa ai whale tino. Mai le mauto le tupu. E li po iei upu o le malo. E ona whaipule mo nā li sili. Ai mai se tai o ainga. Ai manai ai o le whasamoa. E tolu a tātou whalewa ai. Oi. Ngā luenga le kalisia. A wale atua mara soifu whale nganga o tātou tangata. Ngā luenga le pulma malu alim whaipule. A wale tātou whitau siai mal whealo loa. Oi, tu maualu tātou while mu. Ai ngā luenga le malo. A tiai. Oi, me lea i le titi le nganga whawhitai i wheau tau moli mai. I lea i tu malo, lea o tau mai whanua, le tau nuunga o le wholaunga. Se mai se pati, whaaftei tele, ia, e lau sunga le toina, tu sai, ia, o le whiau, i le nea. Whai mai wa whano tangata, ia i lātou o le ami o tonu. Ma o le aunga atoa leo le tātou o ngavatau. Anavatau o le alofa. Aise awa matau na langona, le leo le polonga, inu umawhianga. O matau no tātou wa ia ata whasia o whamsinonga. Pule le tonu. Awa mata, ona masofa le whaa, i le vau le maloma le kalisia. Yo le fua tu tasi na ta pena o tōtu ama o tātou matua. O wane manui o Samoa ofea, tala le leia ke riso. Ia, ton se temito e se tala. Ale tūlanga le li tā, ili sila le whionga le tai ma le tātou vang whauwhai. Te whaton tonu lei, whalewa ai, al malo. Se me lotu bati. Le nganga mawalunga, ia manuia tangata uma. Ia tutusa tangata uma. Ai mai se ai, ia manuia Samoa mo nei mātai au. Ile salo le mai atu le finangalo le whionga le miliona, leo a 2 miliona. Mor si fiel tatu i tumalo. Mai le tasi iwa fitu tasi. E o mai le tausanga le ni. Na le whalua na au sia le matati a le utatou iai. I le fitu tasi, na o ai le si tia le tatu tumau ainga. I le se fulu tolu tesi ma le 5%. So ai le tasi iwa fitu iwa. I le se fulu tesi ma le 5% o le teimi le na. Lo tatu wha moe le koko ma le popo. Talo le si fiel teimi o tatu mai tua mātou i tua. Ia, e te vai ane le kang koko ma le popo. Aisa, sa ola i le tatu tumau ainga. Yo, sa ola aisa ati ya e umatangata.
atu nuu atoa ngā lulue. Mai le fitu iwa o temile, na le whaalua na o i le fitu tesi ma le ono pasene, ma le fitu tesi ma le lua pasene. Leito e au sia. Au sungal to e ina ma le pa ia o le tato i tumalo, e le lua o lua tolu, tato au sia ai, le iwa tesi ma le lua pasene, o le si tia o le tato tumao ainga, se mai se pati pati. Oe. Ai so tau sanga e lua. Never before tupu mele, so tau sanga e lua, mo lunga tato tumao ainga. I le lua o lua wha, si tia tato tumao ainga, i le iwa tesi ma le ono pasene, se mai se pati pati. Iwa tesi ma le wha. O le ale fe au le au mai tue. Tato fatua tua i le atua. O manuia, mea uma pe ona launga ina e lau whai ngā luanga. Mea uma le atua. Nāle tūlanga e, o isi whi au na au mai matausu. Fōlaunga. Piwa matau na wha se tua ngalu. Le atua man whai ngā malo. Oe, wa matau na wha se tua ngalu. E o iesi tala te mulmuli. I le, nā tina ina o tātou tangata, sau noa whiunga pulpola. Soi fua o ina. Tau nā ili soi fua o ina, amata mai aile. A o ngā amata, se i o ele investe. E o aile ngā luenga, e o aile pensione. Wa aile le i o tātou tangata. Whina ngalo leo tātou malo, whiunga te tai. Ma le tātou a inga le whātua tua i le tua sa mautasi. Wa ai mo tātou tangata. Le ngata i samo nei, au tātou tangata i whafo. Se mai se pati pati, tama whanau o le tātou nu, o lo mai moa mai whafo. Ia, o lo fi tai tunga le au mare po. O i na alu e nunga le tātou tumau ainga. Ngā luenga, o tō alo ma whanau ta pa au ma ainga, o lo fi tai tunga i whafo. Whaatasi e mana ngā luenga le malo, alu nunga le tumau ainga, se mai se pati pati. Lona lua, nau nau tainga, soifua maroloina. E un sau nomu pola. A mata on toita pu e, se au ngā tupulang fōu. E se a wha masani, i le tau mawhai mea i paleni. Lea a mata, ngā lua fon wha vai, ia, ma tātou wa onga mkomiti a onga, ta pena mea tau mawha, a along whanau. E a mata mai a onga whataitai. E iene me mana ia tupu i tūle melna. A mata lo se kentivu la onga whanga iesi ka pisi mewa bena. O le ato angarolo matu e te tō mena. Wha putu le vi, wha putu le avoka, wha putu le eisa, le la mawon me wha tau ie. Oe, o mai o tatou tina, mai tatou tina, ta pena le meta mawha, ato walo mawhana. O le wha moe moe, ia soifua maloloina sa moa i le lumanai. Se mete pati pati. Oe. Ia, pea on tau whai atu, tātou soifua mata tau i le atua. Ngā luenga whai so tau au le kalisia, ia, ma tātou malo, ia, ina ia, tu mati e, le whale wā ai le maunga siona, mori au tātou tangata i le atua. Ia, ma le mea muli, tiu tel malo, a tiae, tangata, i tu malo, ma le atu nuu atoa, se mai se pati pati. Ia, e ona fai atu le 2 miliona le na e ati na e umai o tatu tu malo. E le ngate whatuanga, whainga whaiva o a whaiva mtiu te o whenga ia. 2 miliona tatu te ngā lue whata. Sau no le whenga le teitai. A alu lunga le tatu mau ainga e whaifona si i luma. Aisea, i alu pe i lunga le tatu tu mau ainga. 5 miliona whaanganga mo tatu whatuanga. Whatuanga whainga whaiva ina ia mwhaimo commercial farm. E mai se pati pati, commercial farm, 5 miliona, o tātou commercial farm, o maea, ona whātau le whiona ngai le. O kaina, telemasini o loi tāi nuu, ia, whātau mo masini, mo palau, ma me o excavators, ma loli, ina ia mwhaiono, a matan wha o ngā masini i tātou whātuanga. Mai sai tu maa lope o whala lili, e tele le ele, e o nau tu inga le naa. 5 miliona, tau whesi tia i tātou o loa ngausi, ina ia whaiti tia i o loa lak mai whafu. Mol Silvia e o le letters ma le kapisi la poto ka loti mea uma o lo au mai uma i fafo o le nau tainga a tia e a tatu o loa a va pe o tolu piniona le pe o tatu
Tama ai, tolu piliona, o lea fata minu minu tonu ine. E unoma se alu fafu. Ma tau mai o ele, tūlanga e o ele tatu mau ai. E oi, peitai, tolu piliona, o le telo le melna, to e alu fafu. O le nau ta inga o le whainga malo, i whapena o no tatu ngā lueu, a tia e se tatu tunu. 5 miliona, so swani, tatu, a whaltupe o tinai. Pe an sit fia, ia whaltupe de sa tatu tua mai ai, lono winga, 5 mo whatuanga, 5 mo ngā loa ngausi, 5 mo whatuanga, e wheso swani, e tina e o tatu tu mai tu malo. Ia tatu ngā lulu e whatasi, e tina e tatu tunu. Se lau miliona, ia mula e tina e o whalitan malo, ia ma tatu tourism industry, ia po tatu turisi. O lewa ono fia te tala lewa noa le, peitai, a sau turisi, le ngate le lava tatu whalitan malo. Ia toi le lava tatu mea ta whao turisi. Nono inga se lau miliona li nei 5 tausanga, tau whai whaanganga i vaenga lea. 5 miliona, whaanganga mo le sua vai. E te le tonu, ia meise nui tua, ia leo so ale sua vai tau mawha. 5 miliona, ina ia whasitia ile o nanga sua vai, mo le tau tuaino le atunu. 5 miliona mo le eltise, e whapena foi i le tūlanga tau renewable energy. Ilona winga, se lau 5 mo o nanga tau eltise ma le sua vai. 5 miliona, ia mo tatou va, a waha motu e lua. O le mele lei polu, tau hoina le lei sa va. O e melea, i le mawhai on tuina le tatou malo, le nau nau ta inga e tina e motu teri sa la whai. Ma le tolu se lau miliona, whaanganga mo tatou va lele. O se maise pati pati. O le wha mua le tatou hotu, o le wha mua al whenga malo. Ma tu fai tatou se island lo tono le tatou tono o ngā tono Pasifika. I le mawhai ona whaatino tatou whatau inga. Pea le lelei whela ua inga. Ai silina lelei, pea lelei tatou wa lelei. E le sosoni mai fuafiti a tatou, la aisu el tupe fiti a lonongi. Tangi lava i o tatou 5. A tiae, tatou anā, tatou wa lelei. Aisa, mo tupulanga la alvaoa. Mo le numanai. Te maja pati pati. Ia, pea lau whai atu tope atu. Ua, vela le whala. Upu muli muli. Sauna, teitai o sauna ingani. Whai mei ua whano le tangata mi o tonu. I pūlenga leha mi o tonu. Whai mei ua maasani una whitaha wai. Whelama tai. Le wheano lo whai. Ia mei ua lato whau mea. Ola tu wharoa ele pa ie matitiva. Samoa, o mai tau wina wa matau na whaase tua ngalu. Lea tua mai a Samoa. Pai ina sfuluono na ave au na lea tua whamasinonga. Oi. Sui le vio le tatou fua. Le vio le tatou fua o fetu e 5. Fai ma whaai o le malio ke riso mo Samoa. Le onga tu tono tatu whakerisia wane ua sui. Whai mei o Samoa me whaina e tautai ai oi. Manatu mau alunga ai le ava i le atua. Me muli. Wa ave ese i wafo le Iesu le ngā alofa mai palimene. Mandino lau tau sila le male tātou vai. Wa matau na whaase e tua ngalu. Le atua mai tātou whainga malo. Le tio lau whainga luenga le whionga presidente. Ia whaulalo i leti. Le ale pese. Pese le tia ba. Samoa e ta te moe ala e. Ilo i mata. A oi me whaia nei mea wa ona. Ioi. Tatu whalongo le pese. Toi whamanatu mai aisa. Lo tatu soi fualo langa nei. Ai o mai tatu whanau e whaawau. Oi. A tau te le mana na o mai o tatu whanau e whaawau. Se atunu whapau. Se atunu e lea lolofa. I tai. Sumalie ia i lato. Tamau a inga si tamel pese le na. Manuel tatu Itumalo se fua.
Ei, alo aftai. Toi mai stato per patele. Aftai la ufiong ni fika telefono. Auto sila mai ile fai ui unga o Savalinga. Na mata mai na wa umtawalanga. Alulava leo to falonglongo mai leo. A mata na fsuia i mai sui te tai le fionga e pola. O le whatau siunga o mato liliu mai i le atu ale pata. O leo wha atoa i pou e tolu le sata la i atu. Pou nei o tolu o le whainga malo. O le kalesia, o le atunu ma le malo. Le ala leo le tolu o fola sanga o le aso le nei. Ina i manino ma malama le leisio tata wainga. O le whawaina o le tata wanawa tau. E le i whaingofia en tapena. Me leo tō whafonga ma le temi nei. Tu lau lava i la tō uma ia sa whawhai atu i lunga i. O tama whanau o le atu nu sui whao lioli uma. Ma la tō na whawai vai ngā whawhai. E le aise si e le iso na sao. I le vaenga le tau le economics group. Manisi o le atunu o whai langi fo launga talo whai pali tele ta vita moala. Ia o le tasile na iwi tu. Ma isi fo i o mato sui whao leoli o le mafuta. O lo iai fo i marisa o le fionga ia mali tau. Pali i mali tau. I to tonu o tau whainga e ao ma mai manongi le mele an tau whai atu nei. O le tata wa nawa tau, o le lava e whau. Aisea, ele ia mai amana onga o le tata Itumalo. Na tata o tala noa mua, o le ale mea, o le tata o temre uta i alawa. Ele ia ima se meo nā mea na whaia. Aisea, o le umar tata o whainga malo. Le voi mātou te iloa le tele o whiautana inga e le leila van whawhoi. Whai whamanu ianga i e ona ele. Ma e tonu o lo mawhatia pe a pāpāwa ia ma tupu teimi o malafa na tula. Leo te iloa o le tato nuu ma le tumalo le si nuu pito i sili na mawhatia. Le ase me o whaia. Tato Itumalo o leo mātou tau talatu. Teimi mua no tūla i eifo ilunga al pure la alea, le pure la ale nei. Tau wawai meu makonkongi umosi o ngakingo, lafo aku i, so o Samoa, so o whaalua Samoa. A tonu au leanga, iona fōlinga, ai matau tia mena na whaia. O le lao ai ale nei no tūai lava, ma fola ia Samoa mena a whai. Taimi nāna usau o hao sui teitai, o tele i teitai vāng whao whai. Wana o hao teitai whono e sui teitai, e se la tau na mato a ver whalo o teitai. O isi la temi, o meo te fola, ai le whaia. Nanga le o whir whai unga muni muti. O isi fwoi temi o batu mea o le whiwhaia, le whiwhaia la uri o le whai. Taimine nei, o au tasir vānga whao whai, o te tūla i teitai whai ngā malo. O sunga toina, o ngā runga Tofi le atua, o a tātou upu e whai le asore nei, o le mena la whai. Mai le whai na mātou tau mua alo, o le mena la wha mua e whai, mo tātou. Tulanga ia na whari mai. E wha manu yanga wha pena mai e ADP, World Bank, aid donor, na mai, mo le whaingo le tam lea. Lea te whesiri atu nei. E le ea ian whamanu yanga wo o mai tatu Itumalo sa o lea. Tā tia mai la ia. Tā ua nao tātou whasoa le whai. E le mawhai na tutupu uma me nei tātou wainga.
Le whaintu tupu ma mea nei pā le sa wha inunu lau la potole. Aua nei se tia o tau i le ngangana le alu. Whai mai o lo iai le sui tuto tasi a le fast il tatu Itumalo. Vaimaunga tolu e le aise me whapena. Le o tau tinatu. Aua nei whaseina o tau. Ma leo maua e isu ia i nei le o fol palota. O le o te la i whapea mai. A maea palota. O no mai la i o la tau sui al fast. E le ai se me whapea na. Tasi a le tangata lewa ave i el mato whamumua o nonu. O le mato te teletonu. O le sui le te taunga tula i atu tatu ainga. O sesi sui e toi tau mawhai mailo na waa. A pena mato mafuta mua tulou e le toi talia i nei. Pa aila nei se ai tau whaiunga. Ma tei pule o le upuna le asul nei. A alu whaiunga o le palota ai la tatu o le manuia i lava. Ai o tō loa fianga o mena. A o sesi asu e tūlai mai mate re talia. Le upuru nā mantana, ai se hao. Le tonu alen sa noa i e whawhengainga. Au te reo tō mana o mia ni tangata e o mai e inu whao i le ngā luenga le whai. Mani tangata le mi ngao ma le tunu. Ala ufa maunia. E fiu e toi wha mamau. Ua wha maunia le contempt le ma fau ma winga le mi ngao. Ala li pule li monia iafi. Ma tui la epa sai lele ma li le ngoi. O uma na stampi o la mua ulu mea na. O la umau e le te tautu e sa fa intangata fa pepar mene fa mau ni so tu la fona. Ai sea o le maota fa tu la fona le tunu. Ya, e le fa ngofia fa wo si fonga fetalai. Tau fa ia te ule va o si foi temi wo mato. Tau fa tio vo ia speaker por mene kam foi mai e ve ta wi. E ta wi ata te on sa. E fa ngofia on fa va. Sauta au malama. Apelea usi man mai mo mar sisila. O le amatanga fau lea luas fulu le na toe mal tol su tasi. O tato sui fau. A to lor tato fai no mela di masu tasi. Sabia. Ele famata biliwa te Tato whawhirai sui mai tumua. Itumalo Vaimauga tato whawhirai manu le ua parika sala kalikau tomale. Pati mai mo le sui le Itumalo Vaimauga wa au whalele Mary whakowina paeu. Pati mai mo le sui le Itumalo Vaimauga Paloa Louis Payne Stao. Patia! Tato whawhirai le Itumalo Vaimauga Ale Bena Ale Pati mai
Itumalo sa nganga momoa, sa maina, kilisome, kilimatala, kaunapapa, pati mai. Pati mai mo sui o Itumalo sa nganga lua, pata Ryan Suka, pati mai. Tupatasi o tō wao, tātou whawhenai, le sui o Itumalo, tā ngana toi. Tā la Paulo Tualapoto. Tātou whawhenai, tu tau wāli Itumalo, sa ngana whā. Pati mai mo tangalo tele, pasi poloa. Pati mai. Tātou whawhenai, le Itumalo ana lofi no mela mamua. Pati mai mo te solari a Upolu kusiupu tunga mala. Patasi o tō ao tātou whawhenai a ana lofi no mele loa. Hape, leo moenga so whara. Pati mai. Patasi o tō ao i nesi koi sui a ana lofi no mele loa. Ai ono, aleki e te roma. Pati mai. Pati mai no sui a ana lofi no mele tolu. Patasi o tō ao, anga seaka tani masa, valelio tani masa peto. Pati mai no sui a ana lofi no mele tā, whawhenai, apa masana, leone, mati, masame, pati mai. Tātou whawhenai, le Itumalo ai e le tai, au a paau, muripola, ale tafua, muripola. Pati mai o le sui le Itumalo pale la kai ma sa matau. Tātou whawhenai, tenei ai, Kristen, Alsange. Tātou whawhenai le sui o le whanga ma whale a se la. Pati mai mo masina lupe le atua wao mo tesi. Masina lupe pisi. Pati mai mo le sui le Itumalo sa whata mua. Anapu, seretei, kui mono. Tupatasi o tau ao tātou whawhenai le Itumalo sa whata lua. Tupai, Taimasi, John Mathis. Pati mai mo sui tau wā le Itumalo si umu. Tu anasi leota, pati mai. Pati mai mo le sui o whale aliri mo mua. Te lupe maui ai tele tau on sembo. Pati mai. Patasi o tau ao tātou whawhenai. Sui le Itumalo whale aliri lua. Kui maono, maiava, Tito Asako. Pati mai. Patasi o tau ao tātou whawhenai le Itumalo lo te whanga. Kia ola Yosua Lole. Pati mai mo leisi sui o lo te whanga. Kui mo po ao tarinani te ono seno. Pati mai. Pati! Patasi o tau ao tātou whawhenai. Le sui o le Itumalo le pā. Tupua Ioane Tupua. Pati mai. Patasi o tau ao tātou whawhenai le Itumalo a le pata I tupai lunga. Tau pua, tau wā, etni, tau pua. Tātou whawhenai le sui a le pata I tupai lalo. Pautomo, Rocky, Ken, Tamasese. Pati mai, whawhenai le sui o le Itumalo wa a ponti. Kui mono, kui, vaitolo, o foia. Patasi o tau ao tātou whawhenai. I Itumalo ano a maa mo mua.
Moe whaua wo Julius a kui takunai. Pati pati mai, mo suyo le Itumalo ano malua. Ko mata Nora Leota. Pati pati mai. Pati rai ko le suyo ana malua. Pati pati mai mo le Pero ay Itumalo Vaimauga momoa. Paunga ke makabui karmelei paunga. Pati mai morisuyo le Itumalo Vaimauga lua. Kamaleka kame tenke. Dato pati mai le suyo le Itumalo Vaimauga tonu. Nino Maulu William Maria. Pati mai. Ia marisuka ai o le motutele nei tumua. Le Itumalo Vaimauga numele wha tātou whakailoa. Dono, kua mori anitua na emisi e pati mai. Ia o sui umana o le tātou motutele nei tumua. A wale whainga tutulinga Samoa. Lua ake, lua skurmalima. Baca! Pati mai pasai mai, kita dah mulai Itumalo, nangai kemonga numero tolu. Kau dia mami poa, kena tebal, legotea, kena tebal fosi. Kita dah mulai Itumalo pasal dia numero tolu. Kau nampun kita lain, kepali dia oleh kena kau maskau. Kita dah mulai Itumalo kalau di luar. Yang ada lelaki nama spesial. Baca. Kita bangun Itumalo Palanggi Momua, Pasulai, Likola Anarosa Ale Moriao. Satu kafirai kita bangun Itumalo pasal leangan numele Momua. Teu manu sanoi malu nuku fai mata soa. Kita ba mo Itumalo lama pasal yang numero momua ya tinanga fai magina iina. Pati mai mo kita ba Itumalo pasal yang numero dua. Maye pekati kioi. Pati mai kita ba mo Itumalo pasal yang numero 4. Kea ko ala teatro. Pati mai mo sita ba Itumalo pasal leano numero 5. Bui iina sione iina. Pati mai mo sita ba Itumalo ngangai monga numero 2. Baawao salong rofo. Go! Satu whawhiwai Itumalo ngangai monga numero 2. Kua amoni, waki unga kasi koma. Baca! Pati mai, kita ba mo Itumalo ngangai monga numero kasi. Labea lau apolasa Solomon Paulo. Tato whawhiwai, Itumalo ngangai monga numero 2. Koisala umi lilo tuku yoane tuku. Kita vamo Itumalo bai singano numero momua. Pati mai, anitu nai malo Aso Tofi Roma.
Fatasi o tau ao, whawhenua I sui tau wāo I Itumalo mai singano no mele lua. Tamaloa le lua tupou apa. Whawhenua I sui tau wālava o le Itumalo mai singano lua. Sua le sa whawhae loli Timoteo. Pati mai mo le sui tau wā I Itumalo pole aropo. Tui masebe, alo, tapa, piu. Patia! Le Itumalo, fale alupo lava. Se ufata e te wati sultolu, pati mai. Pati mai mo le Itumalo ala tawa sepo. Taitu abe, se yuli la paitele. Valo anga taitiki ona. Pati mai mo le Itumalo sa lenga mumua. Kila fono teina anta. Pati mai mo suita vao le Itumalo sa lenga lua. Le lua sangato karene sofene. Pati mai. Itumalo palauri lua, paola tane, fiu, iona, pao. Palauri lua lava, tato whapelai, fiu, paola tane, ponifasio, vasa, pati mai. Tato whapelai le Itumalo sa tupaitea. Asiata tuasibi setu. Alo. Pati mai, whawhelai, poi leisi suyo sa tupaitea. Asiata tavui tafu sa levao leoa. Kima motu tele sa la whai, whawhelai le Itumalo palauri tolu. Ayo lupetea misa, toni ayo lopo. Pati mai mo sui umana o le tato motu tele nei sa la whai. Ia, te mesa pati. Lea tauia o le tato au wa fauna. Pea na e faso e saia te au le au mulpo. Ia mauti noa sao tangata o mai o piki. Kai, aua e te toe popole ia i nā mea. Laua umana sao noa tui sa mau i wha malama umana me le tu. Nā utau wā iai wo a sio te ingoa ua pole whasoro a koa. Aua le papole. Vai o tau Samoa. Po te ingoa ia pau whai. E loa ue tangata. Po te sau whai mai ai lalor ki polo lale. E loa ue tangata. Ao la tau nei pisa o ia te o la tau sueni o la tau ngafa. O le mafuanga na a ue to te pole. Whapasi. Mea tauia, o le tatou au lea. Whaftai mo le tapena ina atunga o nonu, e le lilo. Wa tatou tau nuwa le nifi afi. O le paia, malu leo, sa mo leo wafi mai. A ingo tupu, a ingo nofo, a ingo papa, a inga nta whaiwha. Tai nane whale Upolu o Tofinga. Mato te tonu, o le amatanga fau le nei. It's a new beginning. Mo tatou umalava. Ai lewa tua lava noa ia nonu. E vel nei ava noa. Vatu al whaftai tele I tama whanau ma tatou Itumalo lo ia tunu mamau. Mais tatou pat tele. Suli, ma feoi uma. Talo le camera lam, talo la titiro ma temine ia tatou. Vai se camera la tala taifo. O la tau nei. E matautia tatou Itumalo pe amasi I vanga whaofai whafo. Loto nu, loto tasi,
loto whamaoni. Mai te whatu pela utala le lala le na apa ai whamau popo mai Samoa. Wai pauala le awala tātou tito e tūla i e whatau nuku mere leimu le atu nuku. O iei nisi nei e malanga mai whafo. O iei nisi o tō o tātou whatasi le so ne malanga mai whafo. Sei tūtula la i fwai lunga whamon mole. A mai se pati tele. O la tau whaiva alo filima, na e tau te sirifia, o le oki, o le whauru whalenga, o le whaipoiponga, o le asi whangau, o le lofa, o le pengisingi, o le sao whai, o le pirio kerifongi, o le pirio vai. Whela whai e. Sa mo money transfer, sa mo Western Union. E lafo mai al tupe mo tātou. Alal mea tātou e whai, o tātou wola whalango lango tele. No fo inga fau, vai maunga lua, tātou, vai maunga tolu, tātou sauni whai tātou tiute. O sa moa o lea tunu e tangi o ngalima, lea tātou noto e lupe. La almen tātou iai, whale popo, whale koko, tātou export authority me sa whai, e matautia. Lea lala mai isi o tātou au whai komeso whama. I whau, 5 miliona. La o te pena i komeso fama. Au tele i urese man minister, se fulu mon tupu escavaida le uta. Palau, loli, mea umai, fai el commercialization. Na tata la no ai. Ele mfai lo lima to tasin to fai melea. Mana mia saul masini lu ai tu la o uma fulu sueka. Ioe. Ole tu langa na o sui fai ngole langa temi nei commercialization and mechanization. Al tato Itumalo, ya, ke whakawa umanga au whai. Yes. Tau te toi fo ia o lea, o le iwi tū, o whaatoanga, o whai ngā whaiva. O lea, sa kao popo, sa kao koko. Ulo wolanga o mui whare la kai o kere suero o piri a onga. Kao le popo mao koko, sari popo maka, sari maka. Wa temine, o koi pupusangi o ngā mukao popo. O koe pupusangi o ngā mu koko. Ngā o ngā mu pinko i o pusa. Tātou Itumalo, a tātou leto e fo i ngā lueina ele. Tātou e whaalango lango pēa i mea mai whafo. Kako kau mamafa le pakeka. Kako kau mamafa i le leisa, malwhalau maka o mea mai whafo. A siri tātou onu sai, ta pena me mo tātou. Ui o lea, nonu, sauia. Tau se whaisa o tala tātou Itumalo. A te lei nofo e lalo. Tau sirfia, o nonu le alu wana i ana sa iringa se leni. Ioe, o nonu fo lewa na ola. E poko e ola. O le a whaia lana sa iringa se leni na neila RSA. Ia, alo whai fo tātou Itumalo. Ia, ma le peia lima e pe ono isi mela e oso i whafo kai meni ngai. A maua sa o mea kufa mai e leo lo wha loko ngā oe. Tu whatasi o tau au. Whaafitai tele le sunga le taitai mo lo umawa noa. Lau sunga le taitai o le sauninga. Lau sunga le to ina o le pulenga, Reverend Moli. Lau sunga tuanai, o le whawhengainga tau i le langi, e whakasa maangiangi. Lau sunga wheloainga solo, o le epikopo maangiangi, ea ma lau sunga foi le tamaa whai whiau EOT vai i wawala. O te manatu le nitu la fiafi, whaafitai tele mo lo tau sao le tātou Roadshow. Whaafitai lau sunga le to ina mo le whiau, e se le matangofia o le whiau. E o makoe o ulangonga i lava lo umawhanawhana. Mai tā ua fo le whiau. Ia e whitau i le leimo i tātou. Lo Itumalo, ai le ia o lava sitala i le pa ia mo lo tō mamaro. O te whaonga ina lava nei awanoa. E mo mole i le nganga o le whaafitai le sunga ia la auli i soata. Whengai maari.
e le whaingofie le fututuna inga o le masa. Mai soata e moli lau whamalo. Iei fo isi tai au o tā pena i oe le atua. O le whatamali ina alo sina tō malatai. Tau se tō o le wharatolu malwaina lepa. Wai whai mai o le vātō tō ia pule matumua. Le foi a lala mai le sau whainga uku marwhaka, marpa ia o le. Ea, o tō mamalu na whaftai lo tō lango le tātou vai ma whaupu whai. Whaftai lo tō lotu tele. O te lo tō whautua. Na whautua ina ai. Ia le fionga ia la au. E ui a e matua la au li a tea. Ai ua ia whaia se whai unga. O se whaataita inga sili le mo tātou a inga whaatua tua i le tua sa mua watasi. La uli soata, o se whaataita inga le wata whaia mo poni whaasio, fiu, ia mareali leo whaorotane fiu. Ia, ka oko aku a au se whaataita inga o tā whaia. Te ofo le la le whaalo alo i sito ina o le ota. Ai vi ia le tua. Whamanuia le tua ia te oe. La uli soata, whamanuia foi le tua te apu inga tō malatai, malpa ia o whartolu malwaina lepa. Ia mai se ia pupoli, tua i malo. Ia, oila tō malawa lea o lo au mai al lango le tātou whamai moe. Lo i tū malo pele. Oi e o le tangata ua e manatu mai ai, lea li e. O le langona na ia tea. O ka so ulai titi. A oi e au, ua o tau manatu mai ai vai mangatoro. Ai, o le upu, a maureketai. E seta, oi na ia i loa, o le a whaia oi mamasi ofo ono i tuwaso o whapenei. O lea lei tu waso leo. Vai taimi sa nofo polonga ai sa yuta. Na anga lea ngai nai sa yuta. Ele nuu o paperonia. La uli. Oina iei loa. O lea whaia oe ma se tai tai. I vai taimi whapenei o lolo wa o Samoa man whainga upu whai. Lo tu malo pele. Tātou tuu i lea tua. E lei so manatu o te whaalawilo atu, ne o whailonga. Awai lei masona o ngā, ua nao na tau ma whaalele. Ai o te mana o te tau atu ia te oele awhiawhil nei, a whaamanu ia ina i tātou e iova. Tātou tala noa ni me mawhai o na tātou whaia. Ta o tola o tau sā mawhai ngā. A mai se foile whafonga. La ua matua usoli lea e fio mai tupola mat pa ia le ainga salva lasi fa me tupola na folo papa o le ulu ai sa o sa fa pito ya alo le mali toa a toa ma foi upolu ma upulu tu sa mau le foi fa fonga mai se unu pele o vai lima a fio le tapunu ala la ta yo e fe tau a fe me tau se va tele po ala ta mai ma po sengi ma upulu no fo atula. O le vato o to'o lea pule matumua. Lei mtau tsa. Lea ua o fia mai lawa. I lea ave a fio ai pa ia yu soli. Soli ia le mali toa. Aia a inga su le alo le mali toa. Lau fa utautanga. Sa tanga ma le nofo i tu inga ia fuata. Tanga msala itia ma le lau niu sai lua. Maupu ia te oi le moa whangatau. O ia mamalu, o ia sa, o ia whainga, vai maunga tolu, o ke manga o ke kango i kau ave o tau i tonu au whai ar malo. Tau o tau pa ia. Tau o tau mamalu ia. Ai se a, whai si umi, wa pei lawa tātou o na nao na tūtau langa, ai le aini pa ia mani whaasino manga o mamalu o Samoa. O le tua masanga le nei,
O le tui tua masanga, ele o le tui sa mau, lea la mai lo uso lea. Tari aoa. O le tele tala tu, ale atunu, awa fai fea. Le ise si o tātou mi whai o na whaale o ina o tātou ma malu ia mo tātou pa ia ia upu whai a Samoa. O le isi le to e whai tau iai pule ma tu mua. Lea ia tai tātou. Ia, nao na uwha pena atu. O se langona na o te moe miti lava iai. O na ua tele lava no uwa ai. Ia o pe ua whaatasina lava si o tātou i tu malo. Ia e ta oto atu lau tau whaitalia. Lo o tau loto tatalo, e me se foi, lo o tau lango sua. Mai lava im tau sa se ia pa ia te avi, luas fulua nu, o tātou i tu malo. Tātou i tu malo, pe on sau noa taitai, o ka se te le. Au nei afi afi. O lea ua utura i atu au se sui whaoriori, mo i tātou. Ai tātou whaunga ia lea wanoa nei. E whai au mo tau leu, ele lei o leu whaafofonga mai la auri o tau sila mai ai. Se i tu sa o atu lava iai o tātou mana onga. Nai lo le tau whaalele ma whaalupe solo. Ai le lei o leu o tau sila mai, sila atu la auri. Mo moli iai o tātou mana onga i le afiafil nei. La auri, lau sunga le taitai fono. Tele i o mana onga o se unu o mtau tsa. O se ele e tu maua lalo. Ati munga e lolo vaia. O le foi sa fai mai ia le tari vai lea mai o le lotu Samson. O te le lopalan me o sau wai ngata. E te silofia la uri. O le vai lea e tau au tai le i ulu. E maa fuai le upu lea. A sua tele ia a, ia ulu. Ia o na serifutia ila i o ngatai o sio mato pito no ule i vasingano. E te tau ana o i ulu, tali vai lea malu whaala lava o matou tarsanga na, aisea, te lea matou nuu o loo tu lata ili vai tafe taipe o matou nuu nei maangiangi. Tanu ngā manono, papaloloa, vai lima whaasolo atu lava iuta, te apapata, o loa afia o malava ili vai lea pea o na sua tele. Ta tia atu o matou mana ongal na, e te tau ana whaile lea matou tali vai, danga o loa lalam papa a waili. Pa ia man malu le matou i tu malo. Me se lava le vai lea e afia te lea. Ia le tātou taulanga ia pia. O matou nuu i whatoia o leo ne. O maangau o le lata. O isia nuu e pe whaale ilonga lava. Se lava fo o mai aile whaasoa. Ai la auli. O langi mana onga o lo i tonu o sia fo inu. Nau na fōringa o ni nua i le mawai, au le ngā lulue i o na tangata. Tu atu pe i o au tafa, tau tua nā i mana tuana i mātou i whaasoa ina o ni ele. E whai nia mātou maumanga, tua iai se mātou pito nuu ia, awai le ini ele i ngā tai e tua iai, le toa tele o loo papa au malala ma fio ai, ina i nuu la iti ia. O si au nu pele o mangiangi, se ano ai o tātou mana onga. O nisi o mawhai o na whaatau nu. O nisi o loo wha au ina pea. Ia o nisi fo i ele i o lawa iai. Ele po se lilo. O le te le i o le tātou mana onga sa tau mori. O le fisota inga lea o le pito nua lunga ma le pito nua lalo se awala e fisota iai Wellington e maukilani. Silo fia fo i le tātou afio anga nei. E lo se mta upu fou. A o tātou awai lawa i tu malo whapalota i le foi Upolu. Sa tau ave lawa lo tātou. Tau tua nase awala. Tau tua nase awala. Tau tua nase awala. Aisea. Awa fo i apatele le vai o lo i lalo. Ona afia ila i o i tātou. Le fo i e tau te silo fia le whao e veni luafes. Sifulma lua. Sa matua ia afia i lava Wellington. Na mali liwa i fo inis. Le fo ina na o mai lava ia te tātou. Na o mai lava ia te tātou le longo. Ola ni mea alofa na mai tauna si fafo. Ia o tele whai atua se tala. Ai a tātou wawa ai ai.
i fale na o mai fau. Ia, o le uto ta ngofi lava tātou, to e fau ni fale le lei tātou tena nofo ai tulou. O isi ia vai inga o le fale a sa tula i mai. Ta tia tu pe ina iau au tafa la auli o le mali atoa. O mangiangi, sa o la fua, i le vai ma le tise. A wai a mata mai lava i ulu le afusisina, i le soanga, ona e maua whaatanoa vai, e tau mai lava i lalo, tau i loto Samsoni, fale afi. Ave uma ele, le ingi me ngā lulu ai. Ia, o tele marama fo i le toa tele o isi tu malo na e whaalia. Mole whainga tā o le olanga ngā lue. Au mangiangi. Sa ngā lulu i au tafa o le tafa. Tasi le lima e mau ai le la au. Ai tasi le lima e vele ai aisea. Ele inga tasi. O au ngutu o le vanu. Wa ave uma ele. Leo te tala no atu i le mea o leo. O loo wa aimo tupu o loo. Tu mumusu ai foi tangata o le matou nu. Tau tō nama oe whamole la auli o le mari atoa. Nina ele se ngā lulu ai foi si o matou nu. Mtau whai nea tina. Ia e fsio soani ele tamau a ingo si o tātou nu. O le whale o eveni. E pea le tolu masina talo na umale a whale a sa pong sa i mangiangi. Le sila fia. Ai sea, wau isa tau wha au whima ele cash power i tono mangiangi ma le mita ina o vai. Se ilonga lava ua mali lia le nu. Sa ia fituna inga sa whai. Sa tau fia fo ele nu nisi fo ia sa tau mwhai mai. Ai sea, langa sa tau mwhai lava le nu. Ia fo i pea ili mea sa tu utala ili amatanga e whao ngā ele o le nu ai ola fua. Mangiangi wa lewa na ola fua. Ai li teimina wha ile cash power. Sa afa. As furtala e alu ai talafu as furtala e maua ile unite. Peita iane na alu lava ave esen mea le mato wha atau e lava le unite a toa lava o le tisi. Ia ma le tongina o le mato piri vai. Ra audio le mali e toa. Le fa pe o fa yatu o le auto e mana mia se o la fu o mangiangi le tise ma le vai le ai. Ai tau lava ona ia se sila ia. Pe le fa afa le unite tongi e mangiangi. Fa tasi ai matanu ngā manono. Langa o nuu nei e lua. O le matua i tele lava o ele o loa afia ai. Tanu ngā manono o lo unu pele. O loa afia o tau i le leo. O le malo a. Mafuanga fo ile ele ona au ngana nga luenga asi mafine le o fai awa o ila to longo noa tau el pa o le hotel o le afia le tisele tanu nga manono au tafa la le afia pe au to sirsila pe au to afio yai o lo afio papa ai ya si o nu fo yo tanu nga manono sa ftu na i fo ele al malo ya o fai ya o se fo me o yai to sirsila ni yai fa mole o nu wa uta o alawa, o vailima, o vawala. Marifa solo atu lava lei malolo le lei, afia malu matiavi, ese le mafatio i mātou i le suavai. Ai mai se lava malolo le lei, tiavi mafia malu. A afia i mātou i le suavai. O le tau amatanga lava o le poloketi miliona, ina ua ai lei tuua malo i le afionga le tapnu, le afionga ia Nikoli hang. O le poloketi mua lava le sa tau whai ai. O le whaatauina leon tane vai mo i lātou sa ilunga i afia malu ma tiavi. Malo lo le lei. Ia peta iane. Ia o le i ufo. Ai, o le whamoe. Ina inu uia o lo awhifio ma papa a oile ma malo se Itumalo. A oto te pole. O leo sa uno atu la auri. 2 miliona. A taunu. A tula i mai tātou whainga malo. Ia o le amaua ia le fisosoani mo i tātou. Whaatasi aila, e te tau ai le whainga malo, o na latou eli ina ni ala vai le lei e whao ina atua i le suavai mo mai o tau laua ma maota. Ia, o mea tau ati nai, lo Itumalo, si la fia lei al sunga le taitai fono. Ia, e onge ele i tātou i mea tau ati nai. A o a lava mea o loo mawhai. O le sila ia ele malo o tātou atunu, o kāpisi, o kūkama, o tamato, o pi, o isala elu, o le foi whai talo,
O tātou le si Itumalo sa whaatolu ana whai tātou talo mua, talo ana tūlai mai le polo kete miliona. Mai sa sila iai le sunga ile la aule ana mali atua wa o ia lea sa minister ile taimi lea. O le mātou talo mua muli lava. E tele atu ia le ufi. Sa sila iai ia. Na sa unoa i fo inisi o whai whaatoanga o loo a fioma alala mai. Le whai ute mana tualanga wa ule stangata no ulatu malau ufi. O e to le ufi. O Australia, matua imana o mia lava le alu atu o le container ufi. E sa awa ula audi. Ia, le lua atu le ulo toina. Mai o lo Itumalo Vaimauga amata atu nei, ono tautou anga e to le ufi. O le palai maoi, o le palai niukini, o le ufi tau, o le ufi sama, ia mamea umana. Ai sea, o lo ta pena le whainga malo, ni container ave uto ufi Australia. Awale, mawale ava noa e o inisi o tātou i Australia. Ia, atu le ava noa e whaateti ai le ufi. Ia, lo Itumalo, o tau pa ia o tau sama whainga, nuno watu. Nā lao no tautala i se awala whawhai ngofie, ina ia mawhai o na ulu le whiau. Awai le se winga o te sona tātele i tuas whamtalanga, ia au telo tātou, ia ele matai, whengatau na malamalama. O lea se upu wapa o papa i lau tau whafonga. Ia. Alo whangia le tualo tau whafonga. Ale nau ta inga. Wa uta pena o te au na mo o tau. Wa uta pena o te alu i le olo o le tangata vaai. Pe ona sau noa i le sunga le teitai fono. Nanga o le tangata vaai. Ele moi. Ele sola foi. Pe loka lo na fale marpa. Le ai. O le tangata vaai aia. O lana ia le ngaluenga. Au to fia lo le Itumalo. E tali taimi umai mana onga o le Itumalo. O le ase mea mwhai ona umaua, vi ia le ali. Lea fo ise mea mwhai ona tātou whaia. Fo i pēri vi inga i le atua. Ia, o lau upu whai, nei umi. Lau sunga le teitai whono, la auli o le mali atoa. Lau sunga i le whongwhitalai, sui whongwhitalai. Ia, e maise le lau a whono o le pa ia o le tātou vaenga wha upu whai. Wha maa lor fo lau. Whamalo le pale, whamalo le lotutele. O tau sirsila mai. Ese le tumo le lau au sina i le malai o le lupe nei. Aise a, o le whaalo alo lea wa vai. Le ngata o le waai mai i lau nei tamai titi. A o le sila le pa ia o le Itumalo. I lau a fionga le teitai whono, ma le pa ia o le tātou vaenga wha upu whai. Ia, si au Itumalo pele, whamanuia le tua i lau whainga whitwhilinga. O te le tau ana wina lau palota. Ai whamanuia le tua i lau whitwhilinga. Whamanuia fo i le tua. I le pa ia marama malo o le tātou Itumalo, o e o loo mai mua mai atu nuu mamau. O e o loo ula le muri la, to o le turi. Po le whala ma whe ula le muri la. A wartapo a inga ia e manuia o tātou whaiwa. O i la tau malawa o tama whanau, am ta autu tanu ngā manono, maangiangi, vai lima mwawala le tātou Itumalo a toa umalawa. Ua ule maua o loo tau lango mai i a inga o le whaatotua, i le tua Samoa i New Zealand, Australia, Hawaii, Amerika, Tutuila, Israelu, Hukoslavia, ia ma Iran. Whamanuia le atua i lo tau whawai. Anga le atu le atua i lo tau lima mafola. Wo tau a aolawa, ono lo tau nau ia tūr tātou waenga whaukwhai. Whamanuia le atua ia o tau ngā luenga o lo tau whai ngā luenga ai. Ai mase foi leo mau ai nā tunu i mau. Lo Itumalo, o te ilolo o tau tatalo mai pēr mua. Wana o le atua na te silafia le loto o le tangata. Whamanuia le atua i lau tatalo. Ei foi nisi o le tātou Itumalo, o lo lango mai i tua o le pupuni. Anga le leile atua i lau tau lango. Oe o lo mumusu e whaali mai o la tau whoringa, a o la tau loto. O lo tu ina mai a wale manuia o le tātou. O lau tatalo,
whamanuia pea le atua I launga luenga o loo whai tō le puni. Ia. Lo unu pele, lau whawhionga I le uswali ale mali atua, lo whau, whaftai lau whaaloalo. Whaftai lo manatu mai I sia watali. O lea lava e lo po se lilo, o lo walo, o lo tamo e fo I lalo rfua le isi waeng wha upwhai. Awa e lewa ai lava I se situ, awa e sau o lo manatu e wha mamalu le tātou sau whainga. Ea, whaftai. Whamanuia le tua I lau a whionga I le uswari. A whionga atu pola ma siringa tusa, anga le atu le tua. Whamanuia le tua I le ngaluenga o lo whai ma le nufutitalo. Ia, tō malatai, pupoli, ia, le ngā te leo whenga I mali, wharitolu ma le waina lepa, anga le atu le tua I lo tau whawharu polunga. Whamanuia le tua I lo tau tapu ainga. Ia, lau sunga foi I le pali, lau sunga le alo li, whaftai tede. E se le mamalu ina ua e su mai ma tala mai o au, fio mai. Whaftai lo wha mamalu. Ia o vaenga umai e loa, ia o lo a waile tua mai tātou. So se tasi lava, o lo lango sua mai, a mata mai lava I se ua lawa sina e o lava I se ua pito I titi. O lau talo, anga le atu le tua I fuafuanga umalava, o le taimi o toi o le tātou whainga whiringa. Ia, malau whaaftai mulmuli. Na yo ainga, o lau talo, to anga pe talo le taimi nei. A whaiolo e tapua I mai Hawaii, Tutuila, Amerika, New Zealand, Australia, Fiti, Tonga, Vanuatu, Mawea, Futuna, po whea lava. Ia e talo, ele tai umal tātou ngaruenga. Awa e umal e lua sifuluiva o Aukuso. Ia e ona whaauau atu ala I o tātou ngaruenga. Pea whaapea e whamanuia mai le tua. O lau talo, a matatu lor teimine ona teua tō tupe, ia mwhaputuputu. Ia wā tātou te leilo lawan me e tupu mai pea ona umale aso lua sifumaliva o Aukuso. Ia, o lau talo, sunga to ino pulenga, to nai ia mamalu o le au waa o le tala lelei. Ia, anga lelei le tua. Fua I pea le mau, ia maua pea lo to fi maali, ia tu sa lava fo I pe o sfai lava ti Upolu. Ia, wa na o tau lava fo I ona tangata pe o I mātou. Ia te talo a, ia fua ia to le malos, ia te ia ti Upolu o lo tau. La lata mai te lo taimi, ia. Anga lelei le tua I lo tau whalu polunga, tanga msalaitia, tu sa mau, ia, whamanue mai le tua, anga lelei le tua, ia, vai mangotolu, soifua. Ia, te mai stato po tele lewa, whai u tato po kalame. Ia nonu, tafta ia mo mana onga te telea iu e mea. Whaapepa le lei. Elena o nei e te sau noa en me lea. Whaapepa le lei na momoli mai la i el tātou komiti. Le whaapepa mai e mali e taule me lei o I alawa. Tātou tala noi whaamaunga. Taimi nei, o le aso le no o I lima o le whainga malo ta sanga lea tultuli. Awane I toi whaingutua pe whaiupua se mea. La ngai le lea atua ma aluatua I almatangi. A mana onga ma me uma, tatou oi whai. E leise si mea, tatou oi whai. Ma e leise me whaingtai le li. Non, o le aso le nei. No mana o te tilo I lo faltua. Aso nei no manatu ai toe a oe tangata lea e le iwa ai tatou vanga wha ufai I lo faltua po lo tausi. Wa vanga rue. A wha fonga mai faltua ia fia mai. Fia mai. Talo fai. Sau wheroi mai a kia. Mai no mai.
U mau le lima o nonu. Tato Itumalo, io tato mantua al menei, o nga alwenga lela sa uni non we fai, e leo sa nga alwenga tango fatumtumulima. E mana o mia, le lango malosia le silina lata ia te ia. Ma e te tau, o na tato tutu fatasi, e lango lo la ainga. Tō vai te mini nei filosofia ki a Upolu le iei. Ngā le au whao mea, malako ofu ele lea. Mantua le mena. E mua lo la soifua. Ele i tai o le loloto lea no o iei veta uia. Ele i tai fo i o le loloto no o iei tu pola. Lua whau, iau tau mantua, iau tau whawhai lele, lau tau au na o sauni e tau tua le Itumalo. Mau tau ta talo mo la ua. They need your prayers, they need your support. Aisea, mangele se tui whaelunga. O mangele, o le tangata siri lena lai titin matono fo inga lena o manei. Ale mea lofa le tua mo ia, te leo le o onga mo ia i lumanai. O la ule vai whataitai, e mana o mia tu lau pule le tua il taimi, e mana o mia tangata e whawhai lele mai o la iti, o la tauna e tau o vea lumanai, o se atunu. A pena voi la vai inga lea, o te loa ua, kere lopo i o rua leo le kikir kemini, ai o le itu taua, whawhai, Nana whetau inga lava whapea o le whalitua nonu e nofo I whafo. A lea whaftai le tua le ua whiumai. Auange e koe fo I whafo. Ie ngofo nge. Wa ai le rua maftanga. E leini ainga mau popo ngofo le si ngea ngofo le si whafo. Io lua te tonu lua la wina. O lua o mātua whai o maloli Itumalo. Au na matua mawaa le lei tu pesili me tau le tua o toina pa fita au le langa o toina. He's the master. Mor Silvia sa tama matua e fatua fu prima tu ni vai sunga va venga sa lilo yo manatu le ave matoi ina ai vai ngalwenga le tua to si sila ngalwenga le tua e fa ngata u masani le olanga o to si fia awange kof pe pelo se si o kolko inga wana sila fia u ma fengi ko kisa no mai ai o lea nonu pa wala kaka ke ko winga o toina ai a leva la fia finga saule ya tuna pa mama o kel ko inga kai mai stato patele ato Itumalo ia o le tala le na no ufa popo mai ono fanua fa tautu maoti ma sa mo lo afia mai tu fia o sa mo o mai no nofo I tonu o tato ele fa tau la tu fanua tu maoti ai lem fa tato vaea ai sa o fatu ai na tasile na Vaimauga al mele la fofua e ta pena le lei se no foa tu taulang a fai momoa. Ono fotu taulanga nei, e o uma iai lato, o lo iai o lato ele tu maoti. E awaine iai me leo le saisaitia, I lalo o aiainga ma me anu uma vai. O pe anu uma vai, tausilo lato ma malu, ma me faaleanga nuu,
A o lato uma nei tu lau lava o lo ono nofo I te tonu I lisi no mea. O ina, tau teo mai uma I e whailino foa mo o to uma. Ai sea, e ma whaina tau pālota. E mwhai po into o el pālota I no foa lea. O le taimine, nao nau tau pālota mo li Itumalo Vaimauga tolu. Ai whainga tāna ma ul tau wawanoa tau teo el pālota. Ai sea, o le tau te matai solo mai isi Itumalo. Ai sau fo nga ngau lau au polpola. E pena, a tato fo I mai, e luan fo fa popo mo Vaimauga mo faleata. E tau ono fo atu tau. Ia o tato Itumalo, o le atu lo mātua nganga whaafitai tere ne fiafi. Hawhitai le tato maafitanga, la ngona lava le nganga whaafitai ma le mawhanwhana. O no loutou tala au mai, a fio mai ma tala mai au, le whauko vai atu o lea matango fia me uma le tato whawhawhenga iai. Vai na ia uo ia o tawhiri pepe ma Teresa, whea orua. Ia aua te rufa misa. Whaafifi le mū le tātou se I umal paloka. Ono sai le lei mei e tupu, o mono whatu tātou sa ili lalo malo. Usta ia le mefe me tu la fono. Ia, le pa ia o le tātou wainga, sunga le toina whatonu e mese le laulau o le kalesia. Ia malu maulungo ta pa au mainga o le tātou noo, palo polo tofinga, o sa mato upu, wa le longo malie pe le tauta mali aso atu vai malu I poenga. Tātou talo I le atua manuia whainga whiwhiringa sa moa, mai si fo I se aso tātou e wheloa iai, pe a tōni manu, mo le fionga ia nono. Ma waso mātou manatu, fionga le whangawhitalai, si whangawhitalai ma le nei ainga, mai si fo le pa io sa moa mātou te o I tau tua le tunu. Al ne fiafi, whaaftaila fio mai, soifua mai manuia. Ia, whamalo le on sai. I le pai o tātou Itumalo, vai atu le talanga sā lea o na Tofi le atua. Kei kongu ua vela le whala. Kei kongu fo ia ua mawhako konga le o ko whawhonga. Ua lava ka oso fo I nge yaso. I whamanguyanga I pe o ngasau ngoa iai le kako vaenga whau whai. Iala I le fionga I le kai fongo. Melea, ia ele o koe whakeleseo, ele o fo ele o koe fia whafonga se si se raung. La vangoni ei, na kui ngaku ai, il kau I kumalo, na u ko wha matai pule. Whaftai. Whafkai atu mo la manoa. Ia, kai alofa la mo vela wha. Malie o, malie malo. O malie le loto, o malie le anganga. O malie foi fa toto nga tamo mo le papa I nganga. Desa to fai to mai tai to I va. Anga sau ka mo lupo so anga ko ngai na ula fala. Ai ko ngofo foi luka fe mai ka o yo ka le ba. E nei tu la fiafi. Ya, me to fa so ko so mato, leo pe mato te. Apa. Pa ia mo malu Samoa o umo le tātou tofi to whāli tai au. Ia e whai alofa foi lau whai ngā ruenga tutofi le tua ua vela le whala o tātou iai le ne yaso. Ai, iai nei vaenga ai ala titi poe toe whamanatu atu la auli o le sa misi I le saunoanga nonu. Nāna whamanatu atu. O le nuu nei o māngiangi. Paua leo le nuu I to tonu o le whale Vaimauga. O lope koe rua masinga malepe lalo whalau. Wa uma o na longo I le tamalen tau nei. Lua whau lea fio atu. No mai masapangi ma ko kalangoa. Whameo le a whai. Nothing. Le se mea. Nānu mātou whamana tu atu whapena. Le awara kele le sau me ngā kai le mele kakangoi tangata mali liu. E tau ka le mele tau atu le vaitafe. Koe e lua malanga al pasita o temine.
lua le u lua la fiafi o le to sola atoa ko kiki ama lepe ko kiki ama lepe o te tau a pele sua fo faulanga e o lo fau e uia e tai uma aso uma se yo le fiafi rana tutu atu yo o tafa fa mole ia vai nga uma le awala tal sanga ye le e sioki menga kai a franklinga kai al wai foi ai wedding koge e tau o me la fo fa vai I vai lima le se me o fai ale telefon tuanga fai o vai nga na ma te fo tua ye ya rana fa ma tu fa mna tu atu fa mole tatiana yo o tafa a tau la o fa moi ia o le ko engis fai kaunga o ngongu nga wa sa un yo so lunga fua ke kia na masalafa le kumalo gai leo ko vai ai ko kanga ai ko silsila ai ki ale mo le ofi fale ngai mo ko mala lupe fi oi ma suai ni sunga fa fenga taulang ya so matu le to fa mna tu pe ya na matu talanoa alofo o vela fala o le a ta pena le famo e moele e le o se fai feau a sau so fai kalkus pa iresias ngo manga kua le mo kaua ku fkenga inga ya kopo male anget yo fkenga inga ngo le alu le sides ai fai mailes ele fai ngo ku o e ke alu ke le fa manguia ya yo sunga le ngo fa fa inga alo mai o le la kamfayak ya lau sunga te tai lo sauninga lau whakamari lea ya ya ole te tai lea peo na masani ai lua selau koe kiki koe kango mero maki pa uro la ya ole ustai lea le whaaloalo to fale lima selau tala Ngaro, whaftai, isi lai. Mafaton. ya we ai foi mo pa se lima selau tala Kai whanor. ya lo sunga le fa fenga taulangi le fiange male le nu le pele le nu nei lo sunga tona i sele ya lo to fale na lima selau tala ya ole sunga le tau simtanga venga pai vole sua for ko we kalis ya sunga ali ulangi e tau au pio ya la mole pei lo sunga tona i vanga ia le sunga fa fenga ngole e ti Assembly of God se sau ka ua ko mai lo sua fa I wala vai a ke o ku ko I a ko maros sunga le kopo Laudi o ka pafue lo sofa de sekuri o vale piango kana ngoa ku kaya o ele o foule lo to malanga mai yo ele o fou ya matou pero matou tana no atu fia la nganga male fa kolkolo nga kama fa fitai lo wa mana ia fa fitai lo walofa fa fitai lo wanga le lei fa fitai lo fai mele lei ole to fale a lo fionga tasi le afeta la Whaftai. Whakamari. Falanga mai ko hokingo ole me alofa le nei tau mai a lupe matasila tawai fia hori meri lima selau tala fionga e laudi Whaftai. Laudi
Ya. Ai lava ko ke mafuka mo lo watari o nonu ale ave alona alofa ya te oi. Ya, o le alofa le nonu lo fionga lauli. Lua se lau tala. Pa, tai. Ya. Ya. Le mamalu le tatou vaanga fa ku fai. Ya. Lo ko fa kamari da. Au bo aku ka papa. Pa, tai. Sua tar sua. Pa, loalo. Lua se lau. Kai de lango ka ko mai. Ko ai. Ya le ftai se lau tala. To fa lima se lau. Ya, lo tu pase se le está si le fa se lau kala. To fa le ya kom la kai. Amul mori. Yo kamalo singa. Ya. Lo fionga pari. La fionga la lauri. Ya la pico kai, la pico kai. Soka, ave soka la como mai. Boleta umai el malo foi ave a tilafon. Tau se lau kala, ai leo tusia ilo na swafa. Lau kele mat falwan. Ya. Ya. Lea awak. Lango familia kulango lea soka ile kamau. Ele fengo ngalo mamisi. Ya. Lao fiona non. Lea wailoi. O fai pulo vai mogu marco. Wai rola kikia le fai me alofa e lau makua le ia. La fioma le aru whaunga me alofa i lau fioma. Le ri fai pule e a wheka la. Ia, o he whetua tu pea i o taitai o le maftanga i o leo la mulmuri atu le me alofa lea. Paluan. Lau whionga ele, kai tai ele, banga whawhai lau whionga lau. O le longo mai, whaatonu a o sunga le, i alua pau a mese tupu ola ma mamtai pule. Ka lunga sila i lunga o mea whio inga ia. Le ai ma sesi e rofa kengi le ngungu, ia, lau whionga le ngungu, le whangu. Ia sto ina foi le fui. Ele iloa kwa ma ko nga ave se me alo. O le na fui. Ia le fai fari. Fai fari. Ia la. Ia. Amai. Ia. Abatie o ia siat. Au. Tu sa ia le ko ngor paki. Pai o popokonga foi ia kai peila tamaleta leo ke ba ko folinga foi non o le seri leo ke ba o ia masko ngo fiu Bonifacio ha mai o le la ko vaenga ke ba ko lunga Facebook e ta o le fu o le ngo le la ko vaenga le ai pa pitai le o si mai le fala ngai e ai foi mako me pengi fua
o mātou la, o tau fui o polo, a fio mai ama kala mai au. Kua lai o tau fui o polo, ia, tamale tā. E makua la o op. Ia, tamale tā, awea tamale tā. Ia manuia le tau potonga tamale tā, ia, ma le whātonunga whaifa mai, ia, e mono atu lale ia paunga, ma le angang whalala. Ia, ia manuia ka kua whia, a le la paumaku makou e, ole. Ole vaenga wo ye whainga mea lofa. Ia o le lava la tu le noa i le sui o le ainga ia e manino ai mea uma. Tua i le toa e manititino i pisanga. Le anga o leo o tu le malu lea. Malai o le lupe e sua i le sunga i le whawhengainga taulilangi le sunga e atua i malifalitua. Vai ane le sua le toina, ia malpa ia o la ufainga luenga. Ia malimamalu o le nei. Ia ilo mātou langona o mamalu ao Samoa. E mai lava i le tai sama i le fati mea lunga, ma le fati mea lalo, se ia pa ia le vai o le whatau fina ngalo. O loo i fiti, vai ai le tama malona tua fine, a malama le tai au, o na ea le seulea, ai a ho le afiafi. Ia ono tātou sila whai lea, ma tali la tātou sua, e whapenala ngona o le afiafi nei. Mātou tūlai ai tūlanga oe, o le tangata malona na aina o le tangata malona whaasino manga. La aulia le male toa, ea, nei umisa mātou tala, e iailo mātou langona, ia wae laki ia i le kenge, la lukea, la fionga le masiofo, o le ala le o le alo tuli au pupu, a o le afofine o malu le taua, o na usu mai leo malu le taua, le afinge o tuiono le atiri o malu pito, malu piko le kaukala, i ngei mangiangi, o le uso alii. Le alai ai tamaiki ia ngā lainga o māku o mai, la ngai whainga kāla ua fionga le masiofo, ea, kau angu whainga, whafkai kele lava, ua mamalu le lauli le male toa, o lau ku ua lalo tau anu whaina, o le ala le ngā se leo le nei vaenga o le aso, o le ala tau mwhaina, o mau le tau wā, ea, mai le afi anga tō, mai nei mangiangi, o lo i Amerika, o tangata uma ia, e fast uma, ngai malama la audi, langa mi fai e fai mo malanga i Amerika la audi, ia, o le ala tau mwhaiat, la uli o le male toa, o lau tau tusi lea, e lima se lau tala. Lau a fionga i le masiofo, o tua atu o se tamale lei, o lo o iai se tina fautua le lei, o lau tau tusi lea. Lau a fionga i le palitele, le malitoa, lau a fionga i le fonga fitalai o le maota, ia, e le ngalo afi a si o na vau, o lau tau tusi lea. Lau sunga ana seta tanuwasa, e le lei ale si imai lo au, ale ai, ia, o le ala tau au watu le mea alofa tanuwasa, le la au na fausia, ke longa ngai ke malama. O alo tupu i vau, ia, awala ua fionga le, sui fao leori. Lau a fionga to matanora, o le mea alofa lava le tasi, mai alo mau tawa, tupu i vau, malipaia o le nofo alo. E le ta ia I fale no le o mātou Itumalo, lau a fionga le matua, lau fionga nonu, o le mea alofa lea, tai tuunga ia ma le nei tu o le ainga, ia awa lau a fionga. Lau a fionga I le palitele, e le tau fola so tātou fala. O lau taulanga, e ala ia pali ia paula, o le ala le o lo tulai. Langa o le atali o malo pito, le tama o fili malai, le ai, e wavalua malo wa fine, e le taia lai fale lo su mai, langa o le ave le wa fio mai ai, o le mea lo falea, ia, awala wa fionga le fonga fitalai, fitu se lau tala.
E le mawhai na ngalo ia palitele a paula, ia na i o na uso, ia po na ino fotane, ia se tulou, ia o lo o le tofi. Afa masanga, leone, masame, ia o le mea alofa le a e tolu se lau tala. Fa manu ia tele le atua ilo walfaiba. E fa pe foi le faletua ia mua au fa lele, merita eu, ia o le mea alofa le a mo o le faletua. Tolu se lau tala. La wafionga papali tele le fonga tala yo le mauta. La ngai tele au tangata ia o le la au. O lo wainga lea, le fio ai tumsa, e le tau fola se fala. Ioe, na wai manino mai malama ai fa pupu ona walu laso. O le mea alofa lea lo wainga i nei maniangi. O fa nau atu musa ma eu. Mo la wafionga papali tele li o ta eu ma se pau. A toa maalo ma whanau o mangiangi ia o loi New Zealand ma tunu i fafo. Whamanuia mo oia walo wal whaiva. Ta pena ina fo i alo ma whanau o tumusa ma eu se mea alofa mo lau o fionga i le chai fonga o lau o fionga i le chai o le tātou vaenga whai lau o fionga lauli o le mali toa leo ta pena ina lau tautusi. Ma o lato o lo faanga mo li po alo i o manuia o tau whaiva o tau mana. Ia wha manuia le atua, wha tai mo le noa. Ia, tai, awan. Nese wha unga mai ne. Wapa ia o ainga, ia o le wha moe mo walunga wa, hafu ai o nkako lau loa fisifai. O mako mangaku lea, o le wha alo alo, e awala aku le fionga ia muangu kia. O le kamata, faku a wale wha moe moe, o le whalanga mai ale malo. Ia waku pua ka msese vai kongu. Ia, male pai o le ainga, o le sui wha leori a le paka i kupai lalo. Ia, le ala leo le somako leo vai, o lea fio aku ia, suli ma peoi o le ainga. La kam whai aku, le lako walwa le alofa, wala kako au pai. Lau sunga le lauli o le mai le koa, lau sunga le kai. Ia, o le mea alofa lea, i lau o fionga. I kawala mai, i le tamasese family, ia, o ia ke Aukuso. Rai fatu. Rai fatu mari. Ia, o ia tol se lau. Lau susunga le papali al malekoa, ia, wanga le lefo le pai o le ainga. Tamasese family, ia, i lau o fionga. Tai. Palor. O le sunga ia paunga tala le lei. Ia, o whapenga fo inga. Anga le lei mai pa ia la inga. Tamasese. Ia, o lau ke Aukuso. Ia, lau sunga le. Kofi o kako i kumalo. Lau sunga ngongu. Ia. Pai mea alofa mai fo ile. Tamasese family. Ia, wale. Lau fionga kopa aliot. Ia, ele kua i lalo e lo wainga. Lau fionga le kofa alioti. Vai kongo, ia, o wha manguianga. Manguiaro kule mai. Ia, mea alofa lea lo wainga. Mangua mo so mako wa vangoa. Kulo ia lau sunga le kaikai. Kulonga lau sunga le lauli le malekoa le paia wa ainga ilua. Malo le farikoru. Au kapisa so mako leo. Langa lo ko ai ka ngula sa, lo ko fal ma ko yuli. Ile malayo lupe. Fa mai le kam poru ao la. Lo. Le nga fa penga ai ma ko, se ka lo fa yuli ko sa kia lo fue ma lo koko. O lo sai di malo. La la leo so ma ko leo lo wainga. Kapo ai mai so making.
Ya wa fa mo le so ma fa pele lo pia. Lau fa kamali lea. Le fa fa ngofie ko se lau kala. Okay. Leu fikai al fa kamali lua se lau kala. Kai valor. Al ko fa le lau fionga 5 se lau kala. Ya, lua pasa se lea male, fakuya tupea kasi la fekala. Ya, fakasi ai mafamungyanga sio mako kinga wa valus fulfaka usanga, ya mangui alfa mo ka ko ainga mangui la ufionga. Ngai ka wa mai le, sunga alfa fa ya estoa mal fakua ya mawena ya Australia me pone. Ya, wale sunga ya sala Paulo, lua sala utala. Ya, fa ma kwai so mako leo. Ya, manguya kele nge fiapi melengang fa lolo. Alo, samo. Tai valor. Ai o kele kaukala I se kala nge fiafi. Mua muango fa maruru aku le fio mai o lo fionga ke kaifongo. Ai mai se le pa ia maulunga le vaenga fa upfai. Pe a fai ua vevela le fali. E iai li kali kongonga o le su mai le sunga le fa fenga inga kau le langi. A fio mai le fionga le usoli. O le pa ia maulunga o le nge ka le sia. E kou ke koe foi mai le isi 5 kausanga. Wa ea malulu ma o ka ngei. E wha ngā iai se vaenga o le 2 milionga. Ali. E le kau fesilingia. Le kou ai kau ngu I whangua. Male malai o le lupe. A le makee o le ave a fio ai le fionga le usoli ngafa mainga. Susu walo maria koa la alaka isa ka ngā ngofo I kua inga ia fuaka. A wale fio mai o le fionga le kai whango. Ma le pa ia maa walunga le vaenga wha upwhai. O upu ai maasangi o saungo ai. Le sunga I lauli o le maria koa o kou whika alolo ai. I kua e whao Samoa. O le vaenga wha upwhai. O le ainga. E iai le karikongunga. O le mapu mai le malai o le lupe. A lea susuaku lau kaulanga nga osi nga ofo mo le akua. Le susunga le whawhengainga kau le langi a tuanai. O le lupe whaalele o kāpua inga inga ki kele o sao e koa. Lea lava ua koa mai le ave gei. Aluenga le kua whapupu sa mako whamkalanga. O le kāpua inga foi lea wale inga sale si. Ai ale kāpua inga. Le inga sa polkai wao. Lea iai suli ma feoi. O lea e kaukua lea fioanga usoli ngā whamainga. Okay. Alo malia koa sa ka ngā ngofo I kua inga ia fuaka whapelea. O se wha alo lea wa ao ele sunga ia tuana I malwhalikua. E maisi o lea fioaku o porkai wau. Ma lea fioaku o whauinga. Leo lea kau mo whaiaku e whainka sumai. O lau sunga le kai whonga o malwhalikua. Lau sunga le laudan malia koa. Kai te sila I le fionga I kai. Fau aku le whakamari. Ka kai I whakupu. Maasangi ai. Yanga whakupu wai I kausikupu. Kausikamari. Fau aku le amamsa. Ufika yaku le koga lea. O le koga lava sa ka oko. I le fale apikanga I suai le sunga le whawhenga inga ma le whalkua. Leo wa ka lai le so. Ie ngā wafai, mauka, whawhenga. Ie o kako I kumaloa, wane lau ka muku whea. Lau o le whale o le iku. Moi o le malo kumua. Lau sunga le taitai whono ma le whalkua. O le kofa lea wa kapenga iai le sunga le whawhenga inga. Ma le whalkua ma le pai o le ainga. Sao, kala lek.
mal whalolo. Kunga kalanga ka. Lea foi wa kaua o inga o balfalkua kasi da fe kala. Kai, whalolo. Penga o ka uale kai au sola. O le lupe fa lele lea. Lai ka puai la inga sa pol kai vau. Mal pai o le ainga. Ainga e lua mal malu de far kolu. Ile mai ka waku de sta fa inga le vaanga fa u fai. O le foi e fio mai ele si pol kai vau. Le kala inga ya lilo o le sui fa olioli o nganga I fo maunga ngomelo lua ya alo mai. O le mea lofo lea. Wa ao ele sunga le fa fengainga mal forkua ai mai se le fio ako pol kai vau. Kai, whalolo. Tolu se lau tala. A o lei o sia le whengai ngā tuanai ma upu ma le whakasai mangiangi ngai. Ngā kia I vau. Por whikarenga I afiso. Fred Coates. Wau alofa mai foi mo lau fionga. Sa le aula. Wa ao ao. O ngai whainkala o rua maafukanga mo lau forkua. Leo wa kau ao inga le. Whainga me alofa. E lima se lau ka la. Kai. Sila ya sa le aula. Ole a inga ole whakua I le kua sa mo wakas lai wha mau popo I au ke loa au kilangi New Zealand e kai fongo ai se wa muli ai ke ukupe ai le lau a whionga ki a kongo inga o le whainga me koru se lau kala Kai. O iai foi sor ngai ngu lau a whionga pia vai Christ lo wala I malo pe a whioaku ia inga e lua malwhanakoro lai ka puai mai po ia vai lili au ki loa ka mwhai voice me alofa bora o whionga alioli lewa moli aku ke kus Kai, whalolo. Masinga lupe olo iai le mafukanga I Australia olo ai filo ai sakasi o walu fakasi malingai a inga wa kapenga foi e por kai vau se kima ai maiso ka nguvasa Fred se whainga me alofa molo whionga le sui whalio Tai. ngau ka ua kai mo sola lo whionga por kai vau o soa ngei a inga I sa singa por ka ngaka le kau kalaku e fiso o le uso la ingi usila e fiso o ka kau so kangalanga le wa fuai nga faise whainga me alofa ia e paise ai Fesal lea mako ke mafuka ma le sunga ia salu so alo pau kau whaak pamaluruang wa pau aku ia kia wa momoni aku ko far vai na pau fai ai ri ava lea la fa ko momoni aku lima se lau kala o lo wo mai ngai mangia
pia le la pia mo ai fa ko ulo muli o le sala la wa fiona malolo o oi la o le ko mai o oi le ala lua le fo ye suli mo feori ka ko wai ngai le ala moria kulu le me alofa o le kama le lua ku mai e ngoa ya ka kofi ka lo sia e ko le loko pe oi kai parol sui fa nyori o vasingang markas onga kawalunga leo samaku fam kalanga ele mama le sui fa olioli o le ngei ngu ma le ngei kumalo kai lau kalenga nonu ya wakawa au foye por kaivao le setima ya malonga ali ma le ngei aiga fainga me alofa molo wale a ko so ma ku kamu faya o ma ku kalo le kua e fa a ko manguia lo fionga kai fongo manguia ka walumanga le vanga fa fai manguia le kumalo ka ko poko ma fa lo aro tai kai over to you. Mangaku o le aka oko le uku mo le vaila ai pe o le kala e whai malai. Aua e le ka ofi o le ua mai au ngasa le ala o kakanga o makau mo le maunga oli. E le langa le leo o alo ese le kalango aku. O le makai o le alo ese i kau ale mali a koa. Ia ngā wha makai ai e lua whau lea e whai ang whiau. Whakalolo la o kou kulipai kapu mo kou kulipai saa. Whakalolo kou wau ngungui mo kou wau sisili e whapefo i o kou wau whasa o savea. Waiange le mai o le so upu o le langi o kamasa o le kalalelei o fue sisinga le ngā. O le so upu o kangaka soifua ma le akua sili ese. Whakuloa wanga le afio mai o le makua usoli. Le fionga le lua whau. Lupe kariami makuyongo. Kausi vakele le launga wata kaka. Ia e whapefo i kanga masalekia ma le lua moa nga whangakau. Whakalolo mamalu a wale fio kapungu. O mamalu le kumalo a wale fio so yalo. Ia e kausi le launga a wapu a sengi mpuala kamai. Whakalolo fo i mamalu a wale fio kamalo singa mfoi fale o salvalasi. Whale kolu ma le vainga le lepa. Mamalu ngā wa ainge lua me le ngofo ako o wale moanga vivingi mua le Upolu Vaimauga. E wale langa se leo alo ese. Whaka kui sa mau makua ia Samoa. E wha leo le wha alo. O le sumai o lau whaipule. E le se kofi wha olioli o le whaipule o sa nganga lua. Le sunga le kuikui o le ngā koikele le sunga ia whaka. Rhyme sister. O le sui mangumalo le ngā o sa nganga lua. E le mawhainga ngofo. E uia o lo ke whaisaka ia lo whau. Ai whalonga umako ko o le Vaimauga ia whakaleka o kalaku o kusa mau o le kumua. A e leo sa mako kala. Kauia o se pua e ula. Inga nge kewa kele sa ukala e kau au fafo le mangu e le fofoa. Se o uso pele le loko whaka. E le aia se se mo maulia le sau ma le ngiu ma le upolopola le malikoa. Ngā o whaka ama maulolo. O kui ngā o le ngā koikele o le malikoa. Ai kausi kalia o kusa mau le kaukala. Ai lera. Ngā se lima se laulea ma o se uso pele. E uia kele o kupe. O le upu ngā whai i ngā wakause i ko o kui ama keo. Ai loa usu lepa o kei lofo i oi kunga mau. Ai loa i kunga mau o kei lofo i oi su lepa. O le su mai. Le sui wha oli foi. O sa nganga mua le amangu malo. Lo uso ia kirsome o mamalu o waka ma koe kaufangua mahalo o malikoa. Ia e whapefo i wharekolu. Lau whakalenga ka ngaka fau ngau malonga whai a kamu maeva vea kule kue le fifie whai lolau pā. O le mea lofa lea, ia kariaoa, mo oe le uso. Nga momoli mai, e komiki, o papo, tui maseve, o whale ula, o lea fau e whai saka ia lua fau. Ia, sa mako kala lea. Se kaimi, o mangu whaifo, mangu i o le kua. Ia whafulu ma le langi lo kou launga ka masao le kalelelei, maua le ko whai ka pau mainga. Maua le launga le kako ngu,
Ia e ola le leo ku sa mau makua manguia ngai aso. Ia. Mapea mea pulei ia wale kake baba laka siaka. Ia. Ilo wala ma koe koe ia nga upu mangei meo kalapaku ia mai. Ia, fea ngai mari. Wale wa atu wa ringa fo le biri tau. Ia mai se fo ile lau pula ala ko ia. O wa fo ka ngaka ai ngoku. Ah, ia la ko mangapa. Papela ia. O le ale ale luma ali ko so le pasa pelea. Ai, o le kai puli ia ai ulava li biri ala fa papela. O sai mai la o fianga ile rita itai lau sunga le lauri. O le mea alofa ne pito vao tapunu a inga lua se lau tala mo la wa fianga leota. Ia, ingoles. Okay, so you got. Ia. Asiata langa le sa wal pasolonga le na mai ainga pa mai. Pa mole pulei ia o tapunu foi le nei pito vao. Mo mole to ia o lofa ia asiata taf. Ia pa kia. Okay, pa lo. Ia kai le soka ainga ni. Ia oi. O tapunu o lava pito vao pa mai. Pa mole e uina lai titi ma pa. Ia e mori atu le sunga tila fono David Hunter. Ia tila fono. Pa tai pa lo. O i. Ia ona saulolo le ana no ai lea pa mai. Pa mole se mo mori atu lava le me alofa nei mai ata punu pito vao ma le ainga. E tasi le afeta la mo le sunga i fo mai la un fausia e sunga ya Alec e ke Roma. Pa tai pa lo. Afeta la. Sunga le fo mai. Pa mole te to fa manusina tu foi lesi me alofa lea mai ala loata mo ngalubau mo le sunga ya Alec ono le sawai bo mai la le sua papalangi e muli mana yon. Ia o lesi foi me alofa le nei mai asi maunga tu lesa pa o popo ko pa popo o vai lima se i momoria tu lava ma au o le sunga ia ai ono e ke Roma ia ai ono e ke Roma a ko e rifo ke lo maka mai lo ko ingoa fa mol ia pa malulua ko sia ka pa wa swa fa mai le risi ia me fa palangi le fa mai pulei please my name is Tafili Pepe Mitilei in bracket dole le teleman maana and po mate misilei. Please give this to I honor Dr. Alec Ekeroma. Yeah. Asiata Ekeroma. Yo solo fa umana no ke fe. Le se sa ngo aku ya. Le na fulo papa, hamba yo aso yo mo ili mo o pa fa ma fa papa ya sa ngo lo suma papa. Papa. Asiaka. Wo le lo ko me amaka. Ai salvanas. Se so ko mai. Au ona faisa upu. Ya, sauno ia. Mai le ko e faoa le o femoloa. E au mamau kulo. Au laso ngei a umi salanga umi. Ali. O me fia fasa ia moku ale pa o iloa. Ua kau le iloa sa ukala. Ya. Siaka o le wai kurko ko la sorngi. O fiu le ka faya. Ia, to fa fiu. O o le iloa la au le male ko. Kala. Esa. O sili le. A ia motu o le pa o ilo. O kamale o nonu. O lo wakali. Ali. E suafa ia le maunga. O le ana le o kula. Ali. Le suafa ia la lue se kaimi. La au le male koa. O ngo fa mkala kule wingo o le suafa le la ulu. Langa o le fiolota. Ali. O kiko si va kele wa o por kamalea. Leia, perfia. Ona fa pera seminat nya yomi. Asiat. Ngalanga le alu le maunga, ilunga swafa le maunga. Ire a korkorumas, korkorusanga, ulunga le skala kutsa malmalo. Manekula fong.
Ai e moku mo pa o le fio aku le fionga ia sirinkusa. Lai kurvai. Ele o ingei le makua ia le Upolu. Pa ia o solei ainga sa le valasi. O ainga i moro kula i aku. Le whaaloalo i moku le pa welo. O le whaaloalo ngei a wale a kali i a nonu mai fele. O le sa o le lingoa suafa. O nonu mai fele le maunga viliamu mawia. Whaafitai. Ona e ko kele o ainga kulo. Ko kele o ainga. Whaapela se manatu. Langa e se fulu o ngoa makai. Se fulu le se fie pali. Ale la whapea ako. O le mea alofa ngei i le whaatuatua le atua Samoa. Putasi. Whaafitai. Whaaloalo. Tupola. Hiu. Asi. O le whaakamari i le rua se lau kāla. O sua karsua rua se lau kāla. Whaafitai. O le uftai, ua ie. Ufkai lea se lau kāla. Whaafitai. O le apa lo ngai kangaka mralai kurva ia le fio ku siringus. Fenga ka. Le uma ko lia wala laku vale. O ko faangi al fas e afekala. Okay. O le pase se sile fileia e le maunga. Manga ambie ke le se lengi ka ko. Yeah. Ele nganga fapea. Ua ki o asaka, a wala wha moe ronge yaso. O pase sengi o le, o whai, whatuatua le tua Samoa, e awhekala. Tai. O mako upu o oma, i mangia nge yaso. Tai, saunoa tupola. Papatai malele la o fionga i ke lopo le folo po le, polo papa. Malo. Ia mal silfia la ufenga tete fono mal tatu bang fai. O tu puola. Ia o tuli talwai nei fo i ele malo tu lai mai le ke teka. Ia mai lana to finga o se kasi board member nupi fa e sa ole pola. Oi, o leo tu fa tu. Oi, ia o tu tu la, ia fa tai. Ia. La ufenga tete fono ba tu le siata. Ia ina a mori mai ia ka ko fa lalo wa mai la sila ia fu o fa to anga ia no fo mal nu nei de la de fi atu le fenga le sori o ia le sam pingi la val me ka fa a le so ia le fenga ile le sori e mali to ile sui fa dio ia se mori mai wa sa vali mai o kong sila ia fu le lele umata fia elupe le vanu lue mali ya wala ba ole mai o ma ka kia ku ole si valu nga fa mol ya o manatu lea ke mo moli aku le fa tai tele la wa fionga le laurian mali toa ya sa luanga ia na mo moli mai ya ta on nei pe foringa u fa ata fa tama sa maka ngel fa fingi ia le lau sa lo mal ke kusi de fa fonga foi la fa punga taluai ona le o ya la auli le mali toa wana sida fia o se tamalo ta ia wa fa fonga o lea o le te tu sila lea e le ta wailo ingoa ala alu wa ye and sans for non ya mo moli ya non ape kalanga non ngawa mai lo kinga sang ya oi ya ya lava pele on sa ya ole ka ke lunga lava ole fainga me alofa ole tam fainga nei la uli mali toa ya matupea mali fanau wa au ya ile fionga ya silinga tusa poiva tai ai la masinga tusa
Oiva. Lafa tuna o e fo Ia. ra toa. O le mea alofa foi nei a singa tusa po iwa anga yatu ya tamale ta. Amen. Lua se lau ta la. Ia. Ai. O le vaanga le i sa watu ale la tala tamaia ia fui mono pef yon semo. Ai lunga eu. Ia, fui mono, Vitolina, o foia. Mono foia. O le mea lofa, ang sinakusa po iwa, malfalo. Ia. Tai, alo. Hey, hey! Hey, hey! Ya, ele kar kongunga ua vela le fala. Pai e ua sao gai. Mai se foi o le fio ai wa suai o kapasa le langi. A wala anga waunga. Ao pai o le kaiao le onga lua ma le aso. La le koe o e se kala fia ngai mauso. Ai kulai ma le anga whaalo alo. Se i momori le mea alofa wa kauvaa ar kinga ia emi lele maunga. Ioe, o loo kap wai. Ia mawhai le whaiva o le kakalo. Ia awa le wha moe o loo alo whaiva ia i le kako malo. Awa le whengai ai. O le kako vaenga wha upwhai. O le fast. Ia maisi o le sui wha o lioli o loo ua mamoli ngai. Malo whafkai le kako i kumalo. Ia ole mea lofa moli po. Ale kinga ia emi mali whangau. I le fionga ia lauli al maliatoa o le taitai al vaenga whaupai. Tolu se lau tala. E ai e kulolo makua le aka o mulipola ana losa. Fai mai kalo fai o le kengi o lo wainga. E oe. Awa e kasi le aka fikoala o lea e oe. O lea se e ngai o le ikula. Ia le se e melilo makua ngai ngai lupe soanga. Ia ana losa. Ia le mawhai o ngā vesea le lango al ki ngā ngai malanga whangau e lau fionga. Tolu se lau tala. Le whangaloinga ngā luenga whika i kunga. Lau fionga pa li'o. Mas pa. Ma lo le koa. Ma lo le uka. Ma lo le ko wha mau. Le whangaloinga o le fo i e ua. Mau polo a kwai se suli o le hainga ngai. Ioe, kama o le ngu ngai. I lo ua whinge. Ya, kolu se lau ka la. O le sunga i le sui fonga whikalai. O lo lua se lua i lo lua sa. Moli aku. Kiki a pe whakau waa au pau au le pea. Lua se lau ka la. Ai, whanalo. Ia ele whangaloinga, le uo mamai a ai ulupokea. Le fio le whasinga masalilo mai awa. Sa whale kauanga poko mamalu ia kio e palauri. Hanga oi loa auso yaso whapengei. Ia, whaloalo lea ki ngā o lo kui mai muli panga. A wala ukau mwhainga. Ia le lua sa se lua, ia masio wharkua. Lua se lau tala. Ia, sui whaalioli ole kumalol ngai. Ia, ele mawhai, ai malu ai whale, malu foi fafo. Ia, le sunga ia nonu la ulu. Sui whaalioli o le Vaimauga tolu. Lua se lau tala. Malenganga whaaloalo. Banguia o ko whaiva la uli. Male vaenga whaupai. Banguia le kalalea. Ia wā kapau mainga. Ia awar kako kumalo Vaimauga kolu. Ia mai se foi o le afio ai o kamasa le langi. Malenganga whaaloalo. Maro. Alo. Ia. Lupa e le kungu e usu ka e kalgo le uluba. Mari. Ongo whapea lea. Lango ngale. Si fai me alo foi. Le anga ulewa. Ua poko sa boa ngei kula o le fiafi. Lau sunga le popo. Lau sunga solo fauniuli.
O lau mamoe ulu ngei, e la wakulau, be alofa mo e limba se lau kala. Tai, mamoe ulu. Ya, mwhaianga e kula ifo whabole mangele se kati fia ui. O kama lea, o lo wakali. O le kele o kaimi ngā o ngai kama le mangofa o ngai kia ui ngei bang yangi. O le kele o kaimi e saul kama le ma whaianga bea o ngai kia. Lea la ua whaamangwia le kua ia mangele. A leo ke whapenge ia. O le mea lofa ngei kanga loa ma leri yei. Balanga whangau. Ma ulo pa mare kau kala. E limba se lau kala. Au tai atari. Ia, lau o whionga nonu, polo ko whala ulu. Ia, o malolosi a lima o ka whiripepe whaingi be uma. O ngai, whioloro se lengi lo ke kofo mau. E lima se lau kala, mo lau o whionga sui whaololi, lau o whionga nonu. Au tai, nonu. Ia, lau, wa whionga ke kai whongo. Lau o whionga lau le maria kua. E re kalaska ngafa. Langa a ukalal ka nga falason ngei e fa TikTok mai nga ngei al mela lea la ka wala ku la wa fionga la ulen bare ko am le vang fa fai wa pu ulim bar ka malo sala fai ngao se rengi fa ka wa kasi le bilion o ye kasi le afe kala bo le vang fa fai okay ola ko upu ye o ko manguia soifua aro ona ya ka pu ia upo ma sangi ai sia ka kai kula iso aku e pe wale mangi o foi male mari ya awaya ya el tel to lungo le fa de no ole fa yunga le o tato ma tang tu la ya tuai la kele mal fa ro ole malo fa nei na mon sa mai San Francisco ya America Faptoi la ufionga la uri al mari toa kai tele taimi mari tele tausanga a malanga atu afe le kalesia leo lo tapua yai la fionga ya teo fale o mavaenga la mua o le malo fale lima selau tala mo lo fionga la ufionga non ia na fa fonga i le so le lava pe o folinga e taua ko kiki a o ke me ya moela o akosoa ia malau pengi lau kanga mai nga lue lo wale tu malo me alo fal nei a fala ma vaenga te o lau mua tupu mo lau sunga mai Amerika ya e yelo leo fai mo fonga tau moli moli e nei tu la fiaf la foi so to matau so tangai mo to sila ye alta to nunga o matua vela al fala mulia tu langa faftai e fenga luenga pa ia le tua le lava tali mau lava walo tato fa moi e alta to nunga le ala foi leo le manuia le nei fa moi e uno leo tato tau di taimio fenga lo ya e una lo fa le tua e pulpule tele taimio la tala filoli ye ilanga le leim tai na file mu pa ia maulunga o tato fa mo ma le tato Itumalo ia e fa pe foi tai o le vaenga fa le fa tua ile tua sa mo o tas ia fa manuia le tua yo to wala le ngata leo le sa ungia to mo tape na inga le fa mo le tunu ia e ia tal tunu o leo ma tu tala no sa watu tu sai mo nei tu la fiaf ia ia tuele sungal toina fase talo ia tatu ta pelo lea a seta wa ta tonu o lea wa tala tu le ta faoma wa su tu la fa no la wa mapu foi le tautai no to lea wa tu tau wa saunanga ma fetalenga res lea wa ifo ai tiaro longo famalo sau noa famalo fitalai ne yaso martatu famo moi se leo mata no fo a le fionga tai tai messi tatu vai fai
ona o lau saasaanga matango fie le nei asi. Lea o mātou vaavai atu, ma sisi latu le tātou vaenga nei, se ua le ole lea. Ua wha mālo, wha whitai, le wha aloalo maulunga, wha whitai le wha tupu, wha whitai le wha tamali, langa o oe te tausi tupu, te tausi tamali. Lele ua tofu malema wa le tanga loa aupu. Ua inu malie foi le fale se lau. Ua malie le papa i ngala lea. Lele ua fatalunga, ua fatalalo. Ua titi manu, ua lava manu. Lea se isi a mātou tala o lea fai. Ua malie ale loto. Tele tala ona o le loto, ua malie ua fia. Aisha, lele ua se leni pa ia o tau ao iai. Ai le tonga pa ia, le lau o le eitu. Ai maisa le moe o tu moa. Le lau ta muta fea, o le si matu. Lea ua maau iai, wha aloalo maulunga o le tato i tu malo. Ona whapea lea o sa matau tala. Le ai se a rio, le ai se auro. Le ai ni manuia o ia mātou nei, sunga taitai ma tātou vaenga. Mātou ta talo i lea tua o manuia. Na ia tō ifo, tō e whātu tumu, mea ua whaanganga o ina. Wā le uru fia o au, meise le o ia o tauta mao ainga. Lea foi o i fua o whatoanga. Le ai a mase au wha ia voia tau lea o wa ai atu iai. Lea ua mālo pule, mālo whaafitai. Whapea lea matai pule, le whafuolo ina so mātou leo. Ai, taluai o whaaloalo a whasa moa, o le whaaloalo i le whaaloalo. O na whapea lea, ia, tatonu i le opo malai, tato i tū māloa e maise o le atunu. I le whaamai fo i lea o pona iwi, whiwa o pona iwi. Ua fia ai so i fua o alo ma whanau. Sisi latu le tūlea, lea ua ma au ma tō whaafo i le fionga i le taitai ma le tātou vaenga. Na i mea alofa ia mai e tau amata mata ai le tinei o le whaamai. E ala lea i mo meo o spray, o vaila au, ia o mea turi namu, o tai namu e tai tōru sifuru tangata i ofi ai te tonu. O lea ua mai e amata mea ai le tātou vaenga whau whai. O le nganga maulunga, i na ia tineia le whaamai lea. E le eisa o tusi fo mai, ai o te mata le kuko, fai mai, aua ne iu o e le namu. E u lo o le namu, ia o ina le au wala tu ai le vairasi, le maafu ai ia le wha mai lea, ia, e pa ia o tatou tu malo, ia, o se wha matalanga lea tu sa e foi. Ia, vai la au, mea tu ni namu, ia matai namu, leo musu mai, e tai fas, te toa fas, furu e ofi ai. I le tainamu. Ia, wha lua so mātou leo, ia, taluai lau wha aloalo maulunga, nene ia sau, matai pule mare. Pai o le tātou i tū mano, o le atau mawhai atu, le whionga le taitai, ia, mese le tātou vaenga wha whai. O le whatamali e tasi le awhi tā la. O le tau wha, e tasi le awhi tā la. O le mea alofa, e lua awhi tā la, au whai, wha awhi tā la. O le mea alofari nei mai le whongwhitalai a pālii, lio, ta eo maspau, mo le whanau a tumusa, ma eu, e ono se lau tāla. Ia matai pule, le wata o au fo i taitai ma le tatou vaenga lima se lau tāla lea a wā lafo o vai o roto to. Ia, lea o tau ni maina ma lau lafo e lima se lau tāla. Ia, foi mai sa matou tala.
me alofa le nei mo Reverend Tuanai, me alofa nei mai le taitai ala au le mali toa, ma tu pea ma le ainga, tasi la fetala. Me alofa nei mo le ainga sa pola taivao, ma le ainga sa le asi, mai le fionga ya la au le mali toa, ma tu pea ma le ainga, tasi la fetala. Sa lea, fi au. Lea. No yo ainga. Yes. O le ainga, Aunga Tofi ma le ainga. Pa fitai nga lei. Na ro fa mai ala aulia ma le toa, ma tu pea ma le ainga I lima salau tala. Ya, foi mai se ma tu tala. Ya. Upua au tu fa sili lona tuangane vai mai. E te a ele ti e te ifo le non. E te ifo le nonu e te ea ifo yono. Le ala e tasi le maunga yolo. Lauar fiso, lauar tolo. Tātou te whetanga I ainga. Tātou te whetanga I fo I whare Upolu. Tātou te wheiroa I fo I le tala le lei. A whai ua iai so matou pati wa sala. So matou upu wa leu. Pa mole mole. Ia na tia I fatu ala vai. Pa mole mole fa mangalo mai. Poto ale tautai. Ai bisi ala na foi le tu lam. Pe leo so matou leo. Mawar to fa pa ia talang sa lea wa au na le tua. Fa furu male langi lo tau to fa pa ia. Ia tau masua sua. Fa unga le nganga pa ia wa le ngaluenga fola fola. Ma tala inga o tala le. Ma warto fa pa ia o tato Itumalo. Ainga fia. Pa au mainga. Ma ua le fauta tanga. Au nei ngaso solo ao. Pe tape papa. Au nei to le timu. Pa ia o tato Itumalo. Au nei solo fue pe ngauto to le pe ngalaunga. Toi pule. Ma wala fauta tanga, ma wala launga. Ia walo tato Itumalo. Pene betau lia. Awa te fara vela me pe launga siat. O fe ngai mali le o tau o sei tua. Lo la fole lima sala tala. Mai. Al mele va tu tongi la sala. Mai ya laulia mali toa, ma tu pe. Ya, fa manuia mai le tua. Te ne yaso, atua malfua, ma tala fideli. Ya, fo lau ilang ma. Fa mamau le tua lala o ne fiti sama o ne yafe se tua lala tau nu I no fanga fa tali o le to mai sna futulu ne tu ma wato faide le taio o tatu ainga nei ma wa foi de to fai ya wa ya sunga yeri fa rioli manuia le leo asiata manuia o tatu afiaf so ifo Vaenga il whalapungoa o mangunga ka wheloa iai li tai au. E ele tatu nunga o manu foi o leo la tātou wheloa iai li tai mili nei. Ia pe foi o nai whitalai a eini whale tonu eini a leu e se seo o le tūmalo. Ia whamangalo o mātu tangata. Ia le nei le tua fua fuanga uma. Ia, so I fua mai a manuia. Wau toi whanoa noa I mele utupuri. No watu ata apel tatou Itumalo. Fōringa mai o se Itumalo e le lava on sa. O ata ia o le tātou whamoe moe le turi matai nei. Ia lava le on sa. Leanga o le. O le to ina le sa whaiwhiau lune. E ana le upule le o tau fia pia. E le lei ale vela o le whala. A le siri tau o le tua pala. So se mea aia mana ia le vela. Aia pala.
Ya, le lai le ipala tatou fa moi moi a le uta apel tatou tumalo. Le na vela le ipala. Ya, uyo le. Mua wat sa fa aftai lo sugo tu na I male. Pa ia la fa nga luenga I. Pa ia la fio anga nei. Pa aftai mon mala fa lo. Ka aftai fo I lo to manatu mai tatou maftanga male va fa nga ia. Pe tatou silfai ya bes fo yo le. Natu il fa lo mai. Le mo le tol fa aftai tele. Mas fo pa ia le kalesi mangiangi male afio anga nei. Usoli ia mese ia satanga malu ia fuata. Ona lua mo le atu la fa tele la fionga te fono mal pa ia le fatu to le tu sa mo otas. Fa fo I lo to manatu mai. Fa lo longa uma ma te unga pe la upole tunu e fai wa fa lo ano o pule al fai wa fa lo ano. Fai wa fa lo ano al fai wa te malo. Lewa o tau a apalava se le pa ia o ma e van mato tu la ngugu le o fitale atu tai pule fai masuia le tu malo ia na mato to fa pena atu le fiafi o le upomoni ia pe ia upo foi le tayo tayo lo sa fa nganga e fa to de lang wa me uma le ola I la nei fa to uma lunga e fa nganga le soi fu mo le ola ai fa to le tua man to finga mamanda o tato talo le na al nei fiafi ma le mai tawatu I lo to ma au ma le fa alo ma le anga le lei a mesel matanga o fio nei aso ia o upuaio tau tala I pea I tono le fale Vaimauga nei langa ho le sia pia fa mai wa tofu ma le mon lam to wa inu malia le fulo so ai taftafe malie lo I mata o paula e ala taftafe malie ona langona wo tia ma le loto nuti momoia ia ele maua I disi nuu ma le si tu malo upuna e fai Vaimauga nei me le al tatou le o sa no atu tatou to fa lion ia ma nei ia le upulen sa no ia tatou tofi ia no mai fele fai mai o te le tawana wina la palota ola upu folan fa ya le tu malo e le tawana wina lo wanga le mai ai e fa ya male lotto ia e fa ya male lotto moi tol su tolu tau sanga o fa au time out e le suia se tu malo palota fe sidi mai tangata pe la no te le te palota io a inga mai ngal mata fat le ma fai no palota ese la ga le te nuar suo le tu malo tanga rota tali fa lo mo I lua suo le tu malo ma au malanga le o lotu ma ka le sia manu le talia ala na e o mal termine le o suia lava sa parot ai e foi tani o tau ma ho fa por me e le tau tanga tani la palota ai mo le o tu sa tofi mo ma fa me tau na ai sa mo ya nonu ya de usa no atu laude male to mal pa ia le fatto to le to sa mo tas o tantono tele fatte palota ya te po tele palota ya te al me e sifia ai tu mai fa mo au lo ma ho fa mo le fa nga le tua wa o mal termine plano fo ya tu la te fiwa tau fa tan se me mo miliona le ali se va tati ai pe to tele tatou ele titi miliona ia ai faftai launi malitoa faftai lo tau finangalo o lea ua manai ala u whalongolongo i le whatautonga mainga lo tau whamoe ia e le tala o te fia whamtala wha umal tatou tau pule pa malmol mau le apostolo pau o taimia o e tamaititi sa pule ai o e istangata ai o loi nai matua tu watu lo ia te oe lawa ia tau e te pule ai o le sulimoni ai uia na e sulimoni ala te lai titi e pule isi au na le tupu alo te mai a te oe ia
E la le ceremony na whaaloma e tau le toka Morales. Taimi na e fua ia tuai le maia, mo le rope. E te fusi ai, pe ao ina i matua. Ma ave ese ai lo tau, tamaititi ina, awa avea oe masuri monu. Non, sa e whiarua lua ia ma e le malmala matonu mo au me e whai. Taimi nei, le utatu o sia le whengainga. Le wa watu le maia ia te oe, alu loa. Ia alu molo i loa, e te leo toi pu lea oe wha au auna. O oe o le suri moni o le whatu o tue lea tosa mo o tasi. O le mea lofa nalo tu malo le nei e fiafi. Le wa toa ti a te oe le pule le na. Whai oe ma suri moni o lo a inga le. Ai le toi ta ua oe o se polonga. Po se tama tu lo. Ia. Whai al tatu tu malo le malo le whawhai. Vaenga whawhai le a inga le whatu o tue lea tosa mo o tasi. Whai mai. Mea nana se fine na o le tunga maka. O ma teo funga la au mo umanongi o asi Yesu le tunga mau o Yesu. Ai watu o le se Yesu o toi tu. E le i o e asi se Yesu ola. Na o asi le Yesu oti. Watu o tue le tosa mo tasi ma pa ia le tu malo. Tau te leo fi nau mo se Yesu oti. Le tau te fi nau mo le Yesu ola. Ia. Pape feon tupul na mea. E ala i lo finangalo i ola. A ola lo finangalo. A le leilo mahofau ma lo loto i tu i le atua ma lau tutalo. Fasino atu e le atua i atu e le isu ola. Ma le vaenga fau fai. E ola i Samoa. Ia, o le lutau na ma le toi wha manatu na mo i tātou. Tātou tō anga tutalo. O tātou te o te sa iri se Yesu oti o lewa toi tu Yesu. Na e whea roa ima, na e whea avea ia tātou. Mea uma tātou te loto iai. Le Yesu le nā. Whai maina o lu fale atu i le awhea pito runga. Whe me mea i ona so o wa pala a ai wa le mautonu wa le lopo le alme la whai. Wa le lopo ai la whai mo lato taitai. Ai tu Yesu i ona lato luma ma wha ma fola na au ma whetalai mai. Ia o tau manuia. Ia o tau manuia, ma ia o tau talia le nganga pa ia. Ia, al wha manuianga nā mo tātou umal nia fiafi, al atu ia i mātou leo whai ngā ruenga, leo wha manuia atu keriso. Ia o tau wha moe moenga uma, ia o tau manuia, ma ia o tau talia le nganga pa ia. Le tua, e whai wawale fuafuanga al tangata. A la o fio e a toa ia i mea uma mātou te whaia. O i mātou na ana o mātou whamoe moe, ma o mātou māwhau whau ma fuafua. A la o fio te whātau nuina. Mātou te talo, watu ia i la o fio whamoe moenga. Nei a inga, le vaenga whai o le whātua tua i le tua sa mo o tas. Watu fo i la o fio whamoe moenga i tu malo uma. E mai se o lātou sui o whamoe moe. Oe lava e te tofi mai i mātou umanei. Tau lava ina mātou i oe ma mātou teltonu. Whea lava e anga i ai lau fina ngalo. Mātou te whaia lau fina ngalo ai le o mātou loto. O mātou te whaia ni mea ma se fina wale. Ai mātou o ifo ma le loto whatau waa ma le loto maulalo. O i mātou lava au na lea o ngā ma le whatau waa. Ia mea uma u whaia na yaso. Whafo i atu e whai ma uvi inga. O leanga le leima le alofa ua whaalia le nei aso, ia e whaamanuia. Whaatasi ma la mātou te talo, ia longo mai la ngi la mātou te talo, wa e sida na leo tele lau whaafonga, i u leo lau whanau fia tau mwhai. Whaamanuia mai, whaamoe moe nga uma ma la mātou te ape atu, teita ina i mātou i lunga o ala whainga tāle au ia. Tuli e sea le lia le laulangi mana au, a ia fusia le nei maafutanga le whaarafanga. Ma ia lunga o Samoa lo manuia ma lo file mu. Ia leo lenga le mal talo, wa mea wale ato toa. Fa mangalo ma ia le toto pa ia o keriso le li mal faola. Amen. Oh.
Ia, wala watu malwhawalo, pa ia tātou ngāwhata, mas whamanuia stasi nā leo ka punia alo ia le whamamua le whātou tuele tō whamau tasi. Hibim! Mas whamanuia umia ai pa e a moa o ela wana. Hibim!